Nyan sama lagèe peusewa moto keu ureueng nyang minong. Bèk, ilôn peuteuma keu peurintah moto, ya, ilôn meutai jeuet péng, hai, bai, bai, beugèt, beugèt. Abang ngon wali lé. Nyan. Hai, ka trép lôn peugah abang ngon wali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Su'ila radhiyallahu an, ya, teuh tan? 26. Apabila ditinggalkan seorang yang masuk dalam tandas membaca doanya, yaitu Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is, adakah mudarat atau tiada? Maka dijawabnya, katanya tiada mudaratnya pada yang demikian atas selama tiada dikehendaki Allah akan yang lainnya. Teukeudi ureueng tamong WC tuwoe keu doa nyan, paki ék jeuet keu masalah, ék mudarat, ék meukarat. Ya, meunyoe mudarat lahé hana. Hai ta mudarat lahé, beuyak tham lé beli, beuyak tu hana. Tanyoe baru mudarat kan beumeutheun. Beuyue keunong tu nyang ka mudarat. Meunyoe hana keunong nyan hana mudarat. Cuman, geutanyoe peureulèe taucapkan doa-doa nyan, nyan kan sebagai perlindungan tanyoe untuk tidak terkontaminasi oleh hasrat-hasrat daripada syaitan-syaitan yang mengganggu geutanyoe secara batin. Ya, memang kon alam nyata, ha, di teugalon, kan? Ya. Maka nyoe beukateun beukeun buet-buet hana deuh kalon, jadi hana tham yakin teuh. Tanyoe tamong lam WC tameurusan ngon Iblih teuma. Karena hana deuh taeu, hana meurusan, meunyoe deuh taeu ka meurusan, ya cukai-cukai teuh. Jadi karena na doa nyang takheun nyan hana mengganggu. Ya. Memang halôh that geuba pemahaman dalam Islam. Su'ila radhiyallahu an, kencing ia hendak, ia berkehendak, ia istinja, dan ada di sana itu orang yang haram melihat akan auratnya, dan tiada dapat ia istinja melainkan dengan membukakan auratnya, maka adakah harus ia bukakan akan auratnya dan istinja ia, atau ia kembali ke rumahnya? Maka dijawabnya, maka dijawabnya bahwasanya diharuskan baginya membukakan auratnya dan ia istinja. Dan ia istinja jika sudah tertentu jalannya seperti ia hendak menghasilkan yang wajib sebab takut luput waktu sembahyang, dan jika tiada, maka tiada harus. Nah, nyoe lagak nyoe pemahaman nyoe. Nyoe nyang sering keulupaan dan nyoe tetung seumayang tadi ija krong bak kulah ié di meunasah. Urang-urang pha di. Ya, cerita seumayang. Tadi ija krong habéh ju keunoe geuikat ju geucunguek ju. Boh pha ban boh luwa. Nyan dosa teuh nyan di aurat di hareuem. Kiban wali deungon tu. Ureueng tui seumayang meunasah, seumeujid, bak teumpat ramé-ramé kan, bak geujak bak kulah geutarek ija krong geucunguek ju ateueh, urang pha luwa ju meusaboh mulai tu. Ya, tu. Ya, tu geuikat ija geucunguek. Hana sadar, okey, hana buku beutôi seumayang. Ilong na boleh. Nyan keu nyan dosa. Nyan buet, ha, buet peudeuh aurat. Ya. Saya fikir pun, bèk bulut dalam je. Padahal tinggal dia tinggal pada orang, tapi hom. Makna bèk bulut berarti ija nyan bèk ukuran ipok ia watèe tarah bunoe. Ya. Tarah hati. Jadi, tingkat tanteuk teuôt ka nyaman. Nyoe keu nyoe terkadang beda cit ureueng muphom ngon ureueng teliti. Di teungku nyan geuteupeue, hana geuteupeue na geubeuet bahwa peudong aurat hareuem dosa. Cuman teliti ateueh perlakuan watée geuneuk peubuet-buet dalam sebuah pemahaman, geuh hana teliti lé. Watée geutanyoe nyang tuwoe geupike hana mupu, dah hana bayangan pih geuh nyan. Ha, nyoe ka peureuséh lagée ureuëng kheun keu ureuëng kheun, beda peugah soe kheun. Keu teungku pun hana peugah ba meunan hanjeuet nyoe, nyan canteng eu inong. Kamoe hana si gati uroe, mau ék nyoe. Kamoe gati uroe hana beda lé, hana pengaruh lé. Teungku sigoe-goe. Jadi, entah teupeugah hareuem teungku bék that pandai na, geupike teungku lagée hareuem nyoe ureuëng ka biasa hana mupu lé. Jadi, kon cerita biasa hana biasa tanya. Nyang lagée ie mabök kon teuh tajép hana mabök hana peue-peue. Nyan cit ie mabök walau teuh tajép hana mabök, ituléh memang na berita ulôn leueh hana peugah. Nyan minuman kerasnya dituléh kan, minuman kesehatan doktor. Jadi, di kana meutuléh label nyan, targetnya memang nyoe peunajoh doktor nyoe. Ha, mata ya pakai di geutanyoe, tak jép geutanyoe kan. Awaknyan jép hana mabök lé, hana mupu. Kon cerita keu hana mabök lé, nyang dipeugah nyan zati jih in mabök. Walau hana mabök, entah pakai kana juga, pakai bacut sagai. Ijép bacut, dipeugah untuk kesehatan. Meunyoe hana ureuëng palan, apa, misalnya. Nah, sidroe laén lom. Nah, kan? Nah, sidroe teuh hana setingkat nyan masalah. Tinggai akhlak geutanyoe beumadab. Meunyoe memang hana hajat, hana butuh, bék tabuka aurat nyan. Lagée geutanyoe manoe cit nyan keuneuk mangat meuadab akhlak. Walau sidroe teuh hana masalah, cuma bék tapeuhana masalah. Sejauh jeuet teuh usahakan aurat nyan tatôb, kecuali hajat toh. Memang ka meukuto hinoe ka brat. Memang kalang payah tauet. Oh, ubé-ubé hajat, ubé butuh. Nyang teulanjang bulat keupeue? Ya. Nan cit. Oh, jadi balik. Oh, sampai bak manoe nyang hanjeuet deuh meu'énoe. Nyang seudia jih meunan. Hai sidroe. Nyang keu sidroe dah keu. Ya. Mat peugah, na hareuem, hana hareuem, hai sidroe, hana hareuem, kan? Ha. Cuman, akhlak nyan berlaku di depan umum maupun bukan di depan umum. Ha, jadi nyan akhlak cit kan? Silakan. Kena. Nyan beupeurhatian that tajaga, taeu kan, oh, ureuëng tueng seumayang uroe Jumat di masjid, di meulasah, kan? Ha, nyan hana sadar. Ya, keuneuk atong ié jak geutarek, dia bukan pupah aju habéh geuh, geutinggong aju keudeh tamong. Ha, nyan beupeurhatian cit. Iji ureuëng tatarek meunoe lé. Sabab watée takalon ureuëng nyang di ateueh geutanyoe muphom, di ateueh lôn ju umum tapeugah. Noe geupeugah. Cit mandum tadi. Nyan bak Meuseujid Agong. Na neujak pih bak Jumat keunan teujoe. Lagée nyan pih. Nyang keunan tapeugah di awai bunoe. Uroe nyoe kan, bék taperhatikan ateueh perbuatan, karena terkadang taperhatikan perbuatan jeuet perbedaan tanyoe dalam taseumiké bahwa sang-sang meunyoe ka ureuëng muphom peubuet nyoe. Tapi nyang peureulée tateupeue, ureuëng meuileumé ngon, apa kheun, teliti ateueh ileumé beda lom. Ikai ileumé geuh na geuteupeue meuteutanyong teungku nyang tanyong hana hareuem, muphom hareuem. Cuma teliti watée nyan hana, bahwa nyan lagée nyan hanjeuet. Tuwoe kadang-kadang hana sadar, kan meunyoe hana sadar, hana sadar, cit geuh sadar. Cuman hana sadar geubuet nyan, nyan salah. Karena ka terbiasa, kan? Jadi lagée lôn tak le salah. Sebab lôn umum jih jak keumawé, watée saat jak keumawé. Cit tilu, tak di mana meriah. Nyan keuh na keujadian ureuëng meunoe. Nyan keuh na tapeugah ata nyang ka lalu nyan teuntang malée nisful iman. Ha, nyan beutautan keunan. Jadi, sigoe na lôn jak, teuh bak ié nyan meurumpok ngon sidroe tokoh, cit ureuëng dikagumi lé keucamatan. Bulan bak gotong royong, lôn meuntông dua po. Oh, man, lé kem, banyak bak gotong royong. Nyang tanak peugah buta. Ngon lôn manusia selevel geuhnyan manusia. Mungkin keulah geutanyoe geuhnyan radeh bidang, lôn ranoe bidang. Geuhnyan hana meukiah, lôn meukupiah. Tapi geuteupeue keu bahasa lakée meu'ah na malée. Ngon manusia. Adapun ngon huköm Allah dan nama agama, keu jih han troh malée, nyan keu nyang keuneuk tanyoe han salah leutak. Keu manusia na malée, sementara hinan hana nilai iman teuh keu manusia. Keu Allah dan nama agama, keu jih han troh malée. Ya. Nyan hinan juga kadang-kadang, kan, peureulée peumahaman tanyoe. Meunyoe keu manusia na peunghargaan, nyang peujeuet manusia keu jih hana peunghargaan. Nyan saban masa awai Walid masalah jibi ie saboh glah lingon. Terima kasih. Nah, terima kasih. Nyan tiep uroe 24 jam mata Tuhan, dia nak terima kasih. Nah, terima kasih. Nyoe Walid, orang saya kena kawai malaikat, waduh. Nah. Nyan, keunyan keu malaikat. Nyoe makna tamalée keu malaikat bahwa geutanyoe hana luput dari pantauan gobnyan ateueh peurintah Allah. Nyang ubé buet malée teuh keu Allah. Ya, cuman malaikat nyan kan petugas. Ya, sama lagée tamalée keu gurée, tamalée keu ulama, bék ateueh nama manusia, tapi ateueh nama ureuëng nyan ureuëng muphom agama nyang diwakili lé Allah untuk menyampaikan pemahaman. Ka tateupeue lé nyan, keujeuet hana tapeubuet. Meunan malée teuh. Bék malée hanya untuk gobnyan, sementara untuk nyang peugét gobnyan hana malée teuh. Ya. Inoe kan mata rantai jih nyang peureulée takoh tanyoe nyan. Tahargai ureuëng dalam batasan peue. Ya, ban. Ladôm tanyoe hanya batasan droe teuh mantong. Toh. Cara teuh. Toh ukuran. Na geubantu ureuëng. Jadi kan karena Allah nyang peureulée tapeugah. Memang rentetan nyoe gobnyan bantu. Dan Allah geuteurimah kasih keu ureuëng nyang pernah berbuat dengan tanyoe. Tapi terima kasih dia jangan hanya kaitan tanyoe dengan pribadi geutanyoe. Tidak ada tautan agama. Bék karena masalah dunia mantong. Ya, ka. Nyan ka tapeugah, nyoe ka lheueh tabeuet ka tadeungoe. Tapi beurubah hana. Kiban sehingga beurubah, nyoe keuh beukompak nyoe teutabeuet, teutameuphom. Beujeuet cukée lé ngon, hai, na teuingat uroe nyan. Ha. Mah hana beurubah teuh gét, jeuet teh meunasah teuh gét, sok cit lom. Hai, tapeugah uroe nyan. Udoe tuwoe. Tapi teuingat nyoe, Uli. Teuingat, ilong kulong nyoe. Barokon. Meubarosa pih na lam cit barokon. Nyang ka hugôp that dari rumoh cok bajée pah peuduek aju. Udeb honda, jak udeb. Ya, beutang. Jak duek-duek udeb boh bajée ie. Tapi nyoe, teuingat lôn meunoe, Walid. Ya, Walid. Ha, berarti ka meuri. Tapi istilah bateri ka mapu. Ka meuri. Ya. Walid betul. Dan dai, ya. Dan dai. Padahai tiga je. Ya. Jadi, kerelaan tanyoe beuet, maka tapeugah sabe, teumasok ureueng inong, hantom geutôb ulée. Bèk lôn peugah saboh. Geubeuet hana pré. Tapi nyang han geutôb ulée tuwoe. Rab payah lôn peugah teuh, hai mi, hai. Neupidin keu lôn han beurubah, droen bèk meukuboh-kuboh babah lôn, soe beuet droen hana beurubah. Singoh meunyoe meupoh lam teuh lôn tunyok sigoe jeuet, baru beurubah. Berarti ka muphom tan keu lôn nyan. Ha, tapi hana muphom ingat nyan bahwa nyan peudeuh ulée hana tôb, oh, bukon aurat, hana tôb ulée nyang bacut nyan. Nyan adalah menampakkan aurat nyang jeuet keu dosa teuh. Lôn peugah hai mi hai kan kamoe thon tabeuet keu jih hana beurubah. Kon alasan tuha, kon alasan hana lagak hi. Tuha meurot tuha, hana lagak, hana lagak, nyang teutap nyan lagot. Beutôi peugah di nan hi na ureueng galak. Bèk neutanyong bak ureueng hana galak. Tatanyong bak ureueng hana galak, kan na nyang galak cit nyan. Tuha tapi tuha tu. Ya. Adak kon tuha keunan, adak muda na hai lam teh lam. Dak meugadih, dak meukeunong mantong. Mantong na itu, mantong na itu mikir keunan. Jadi syahwat nyan bukan pada saat yang berbeda, tapi bisa berbeda, berubah kembali pada dasar ketika usia muda. Iwoe keunan, ikeudeh ipasang keurinduan. Ya, meunyoe 17 umu, leubeh tamuprang tareubeuet. Ya, iwoe. Ya kan? Jadi, perubahan nyoe meunyoe memang tanyoe tatem, tameupeugah-peugah ngon, deungon catatan ilèe beuet tapeugah dasar nyoe. Nyoe makna jak beuet, enteuk tabeuet peutama peugadôh rasa malèe. Rasa malèe. Lam majlis beuet barangkapeue tatanyong laju. Ilôn kon até barangkapeue lôn jaweueb laju. Meunyoe mungken lôn jaweueb, meunyoe han mungken hana jaweueb. Kadang-kadang hana muphom lôn, tatunda ilèe. Kon até geutanyoe ka tateupeue mandum kan. Nah, nyang keudua, meunyoe malèe teumanyong, jadi masalah peue hana jawaban dalam keusulitan droeneuh. Sulet droeneuh ureueng ramè, sulet lôn sidroe. Meuho jak ilôn, sulet droeneuh hon jak enteuk. Hon tanyong hana keusimpulan. Nah, jadi sulet lôn, ilôn lôn toh jak, na gurèe, na bu pat teumanyong, pat tapeugah hai. Nyoe sang ka hana muphom, peue na jawaban. Ya. Nyang bèk neupeusulet droeneuh, karena droe hana mungken jak bak abu langsung nyan, tanyong mantong hana jitanyong. Ya, nyan Walid. Kadang-kadang na cit memang nyang taneuk tanyong, tapi han tajeuet. Nyang peraturan teumanyong, nyang phon ilée bék sebut nan. Boh nan droe, boh nan gob. Nyang keudua, bék peugah teumpat. Di gampông bulan, tokot teuk meuarah keu ureuëng. Nyang keulhée bék peugah keuadaan nyan sinyoe ngon sijih. Kalian bék seubut sinyoe ngon sijih, bék peugah, nyan bék peugah droe lom. Ilong na keujadian meunoe. Nyan, nyan pih bék. Jadi, nyan ata nyan pinah aju, na keujadian lagée nyoe paki. Na mantong. Tapi, Walid ka meuho, nyan di keudroe. Ka meuho. Nyan peue masalah faedah jih. Supaya bék tertuju untuk kita duek-duek bak tameumayang, teuingat. Pike beres, rupanya Aceh Timu sagai. Apa? Nah, jadi perubahan nyan peureulée. Nyang keudua, nah, neupeubeudôh minat mau, beuhe, ingin. Jadi, malée bék pakai, beuhe beumeuncuel. Ha, nyoe keunati bék na malée, nyan pih salah muphom. Bék pakai malée dalam ruang lingkup beuet untuk membenahi peue nyang hana geutanyoe pahami. Ha, lheueh nyan beutimbul beuhe peue ta. Mi hana uroe nyoe, singoh hana lé. Lagée keuseumpatan ureuëng bukon, ureuëng mita raseuki. Nyoe meunyoe kon jinoe pajan lom. Ya, meunan. Óh lheueh nyan, oh, untuk kemudahan tanyoe ngat teujaga, ha, resep tapeugah bunoe, cukéh ngon. Ingat. Nyan sang kakon tapeugah ureuëng nyan. Nyan saja. Nyang keupeuet, bék teusinggung. Nyoe, nyoe. Hai, terima kasih. Hai, nyoe ka atô lôn. Ya. Ha, jadi meunyoe ka pakai teusinggung, udeb hal-hal nyang hana nyaman, nyan adak beumaté tajak beuet hana mubah BOP. Ya, tapi beuet nyang na buta. Ikheun lé ureuëng, tajak beuet hana preh keujeueng BO hana mubah, jiga-jiga geujak beuet untuk mubah dia. Geujak beuet untuk deungoe-deungoe dah. Geujak deungoe radio jih. Kan? Ya, bah, jadi geutanyoe tiep nyoe upayakan kiban cara supaya geutanyoe bisa berubah. Ya, bah. Ka, nyan hal biasa nyang lumrah teujadi, ha, tapeugah aju beuluwa, ureuëng koh naleueng. Koh naleueng mo, geusilak boh sapai lu, abéh. Abéh. Meugeutarék teuh naleueng nyan ka abéh. Nah, nyan dosa teuh cit, karena dak binéh jalan takoh nyan ureuëng lewat, ikheun boh sapai tanyoe. Nah, di cit ka tarék, paih teuôt. Tapeuluwa lom. Do seumir, aneuk miet do seumir, na do seumir geutanyoe, payah peurunoe peugah meutuwah keureuja bak do seumir don usahakan sileubeh beumeutup teuôt mantong. Koh gantung hana peurasaan, sai bék ya teuh teuôt. Nyang ngon koloe di rahmatullah. Uhi peugah ngat gak paih buet, paléng na cit buet. Peugah lé memang buet jih beutôi. Keupeue beutôi buet jih survei sai buet meulanyang agama. Ya meulôn na bak do seumir. Ya, bah, jadi nyan lagée nyan jih. Jadi, meuseu nyan na keuwaspadaan tanyoe leubeh luwah, nyang keuhinan kheun mudah geutanyoe meuudeb keutika na ateueh rambu-rambu atoran agama, soe-soe nyang kalon mangat mata. Adak jeuet keu raseuki pun beureukat kheun. Kiban beureukat, kon raseuki jihase dari ureuëng peubuet salah keu Tuhan. Jadi, beureukat hati raseuki nyan manfaat, teupakée bak maslahat, hal nyan hana rayeuk mudarat. Tapi meunyoe memang hasil raseuki teuh kon dari ureuëng nyang taat, nyang gét manfaat, maslahat hana, nyang leuen keu masalah. Nyan, masalah siluweue tu'ét tanyoe. Harta mungken jinoe taat, harta geutanyoe. Nyang beukeureuja ureuëng laén. Seuréng jipaké pakaian lagée tapeugah tanyoe ngon kolor tok. Memang cocok inan jipaké kolor untuk keureuja inan. Nyan soe dosa, Walid? Peue dosa jih, peue dosa geutanyoe nyang po nyan? Nyang phon ilée dosa kan aturan jih maséng-maséng taklif. Makna maséng-maséng taklif. Maséng-maséng ureuëng nyang ka Islam balek makai. Jih Islam, Islam balek, balek makai, makai. Ka tuh aturan huköm haleue hareuem sah bateue. Seucara individual, pribadi-pribadi. Asai sôk luweue ateueh boh pa deuh uram pa nyang nampak kheun aurat, jih dosa. Dosa jih. Ka saboh. Ketika teumpat desya jih, arena desya jih, fasilitas geutanyoe, nyan baru mungken ngon tanggong jaweueb geutanyoe. Lam teumpat geutanyoe, bak harta geutanyoe, gob peubuet desya. Bertautan dengan usaha geutanyoe. Nyang keunan geutanyoe huköm deungoe. Iji desya droe saboh. Itanyoe desya tanggong jaweueb keu jih ateueh harta geutanyoe, keupeue meulhon bak teumpat geutanyoe. Ya, berarti kan tabi peuluang jih maksiat ateueh harta geutanyoe. Nyan sama lagèe peusewa moto keu ureueng nyang minong. Bèk kheun, ilôn peuteumang keu rental moto ya, ilôn tajok péng, hai bai, bai, beugat, beugat. Meunyoe hana tateupeue sikai peugah, hana jak u peue kheun ni. Thôn Baru. Oh, Berastagi, oh, Medan. Soe ba, tante-tante ba. Ka tateupeue je. Ka tateupeue peugah. Meuhai, beumeuhai ba, meusti moto droeneuh bi 3 minggu itu. Padum juta itu, meusti 2 juta cok aja kan. Meusti bèk masalah kan. Ha, itanyoe ka tapiké lah, cuba peuteumai lôn kon haleue. Haleue meunyoe memang hana neuteupeue ho penggunaan jih. Ya. Nyang panyang ka taba panyang. Ureueng sewa rumoh tanyoe ka sewa rumoh. Tak nyang peubuet. Iminong, imeusabu, imeumbakong, ina. Imeujudi, meunyoe nyan pih tarék balek. Sabab nyan tanyoe punya kewenangan hak. Pajang aju jak kan? Peugöt maksiat bak teumpat geutanyoe. Bak fasilitas geutanyoe. Nyan meuka tapeugah-peugah meunan. Panyang jeuet geujeuet kan? Karena cerita tapeugah saboh rukon nyan. Ureueng jak dom lam kubu aneuk ureueng kaya nyang maté. Gobnyan nyang na baci ngon talo. Proses baci mantong ka 3 uroe hana lheueh glah gobnyan. Lam uroe, dalam talo. Geutet nèk geutarek watèe hasé lé. Man janji seupeureulèe harta adak mandum hana payah lé kajian. Baci-baci teucok keudroe. Memang hai urusan nyan. Panyang that masalah. Jadi, coba bayangkan tanyoe jinoe dalam kehidupan dengan sejumlah fasilitas dan harta yang tamiliki, peue harôh tajok ke hadapan Allah tengok watèe proses persoalan nyan. Tingkat kehalalan jih, tingkat proses keberadaan jih, tingkat cara menghasilkan jih, nyan kiban. Nyan keungka nyoe memang hana jalan keluar teuh. Oh, teukeudi na jalan keluar. Nyan hinan ngat tameungerti. Padit jiôh masa geutanyoe nyang geupeugah tamong syeuruga ureueng gasien ngon ureueng kaya. Awai ureueng kaya, ureueng gasien. Na peugah 500 thon leubeh awai ureueng gasien ngon ureueng kaya. Ya, ban pakon? Karena gobnyan hana proses nyang leubeh rayeuk. Nyang na kaméng sagai, manok, iték. Ya, paléng-paléng keuneuk tanggai sampéng keu lhèe droe kan. Geutanyoe masa boh cit timu usaha. Usaha geutanyoe. Ya, jadi panyang rentetan. Ya. Ya, tu meunyoe ka ta-eu keunan, keu ka gadôh syo teubacut keu harta. Ha, karena panyang kesulitan. Ha. Dan ata nyan kan deuh sering ada bak iduek pasoe na ipeuleumah ipeugah. Cuma kadang-kadang itu tabaca mantong sebuah sejarah, saboh bahasa yang menjadi nasihat hanya untuk keumameh pandangan, keumameh bacaan, tapi hana tarenungi. Hana tarenungi keunan itu. Sidroe ureueng gasien, dong i luwa, geu-eu lam supermarket, lam mall, luar biasa barang. Hayeue hawa. Na sidroe teuk geu-eu teuk na ureueng jak beulanja, uma kôb jai bawaan geuhnyan. Kôb jai geubloe. Hawa teuk. Keu lé aneuk mak biak tatamong, tamong teuk. Peue dah ta-eu mantong tanyoe. Dang-dang jeungeut-jeungeut keunoe ka. Ha, ka beureh. Dah teubiet. Jak aju, hana ya. Geudang lam trok yuk keudeh. Ha, nyang tamong sigoe nyang bunoe, nyang le beulanja le, ikheun lé aneuk, "Mak, ibu nyang sigoe teuh gana teubiet lom." Ih, gobnyan le barang, dan proses lé. Kheun teuk nyan keuh meunan hai neuk hai. Meunyoe geutanyoe hana le kasui donya, bagah le teuh. Di akhirat teuh. Meunyoe le kasui donya, bak supermarket lagi teubiet. Makanya cit kan haleue nyan. Ya. Barang geubloe, harta, droe dan lengkap beutôi, tapi dah hitung. Satu, dua, cret, cret. Ka 15 minit haleue, hitung jeuem gohlom. Memang jai that nyang geubloe. Man coba bayangkan tanyoe nyang le harta pasti panjang dan banyak proses. Nyan ka tateumeung makna lambat tamong syeuruga geutanyoe, meuteumeung. Nyang keujeuet sahabat Rasul Abdurrahman bin Auf, sahabat terkaya, hebat that kaya gobnyan. Tapi watèe geudeungoe terakhir geuwoe u nanggroe Meukah, na 700 boh unta kuda nyan nyang ba harta, harta kekayaan. Meukeupông ibeudôh bahkan asap nanggroe Meukah. Geukheun lé, apa kan? Lé Aisyah. Ha, nyan. Ka rot that, meuabée that peue na. Abdurrahman bin Auf ka neuwoe deungon sigala keukayaan. Neuseubut lé Aisyah nyan, "Lôn teuingat keu sabda Rasulullah nyang neupeugah, gata teubeulenggu jaroe gaki nyang teubeubani ulée untuk tamong syeuruga, meurangkak-rangkak gata tajak u syeuruga," neukheun lé Rasulullah. Pakon? Karena terlilit harta. Geukheun lé Aisyah watée nyan bak sidroe sahabat, sahabat geujak peutroh bak Abdurrahman bin Auf. Geujak Abdurrahman bin Auf laju keunan ukeue, peue kheun, Aisyah, neujak ikrar. Nyan dia kan teusinggung teuh. Oh, geujak kheun-kheun keu lôn peue urusan. Ya, tapi keu nyan hana. Peue ta? Geujak deungon segala keinsafan dan kesadaran, geuakui lôn juga pernah lôn deungoe Rasulullah neuseubut keu lôn bahwa lôn tamong syeuruga dalam keadaan terbelenggu. Ya, salam. Untuk saat nyoe ya Aisyah, ya, ban. Seupeurlée harta lôn untuk keluarga Rasulullah. Inan ju. Ya, ban. Seupeurlée harta lôn untuk tentara Badar, termasuk Sayyidina Utsman. Seupeurlée harta lôn keu ureuëng masyarakat Madinah. Ya, ban. Putai gobnyan, ka habéh selesai. Nyan artinya nyan ék geuplôh droe dari belenggu untuk han lé terbebani lambat tamong syeuruga. Maka umum jih sahabat Rasulullah tamong watée neuhabéh umu, watée neuwoe bak Allah, kadang meuija kafan hana. Dasar ureuëng kaya-kaya mandum, hebat-hebat. Tapi mampu geuba ujong, geupeuleueh droe watée geuneuk tamong terakhir geuneuk meurumpok Allah, gobnyan hana geuba beban. Ya, bayang-bayang meurunoe-meurunoe cara tanyoe Teungku, ngat jeuet tapeuglah droe bak belenggu harta dan keperluan dunia, antai pajoh khauri. Antai pajoh khauri, kon han jeuet pajoh sapeue, kon han jeuet na sapeue, jeuet. Tapi bék mandum ikeue tanyoe cupé nyan, gob saboh na. Kan, geucok hana, geupajoh hana, geukirém keu gob pih han. Geupura-pura taba pih hana. Dan habéh geupajoh pih. Peue geukirém keu gob lé geucok sapeue, kirém keudeh, kirém keudeh. Ka gleh ikeue. Jadi, cereng renung nyan. Nyang keu nyan meuheuet geutanyoe ngon donya, jumoh ngon donya. Meunyoe kheun Abu Pai Basi, donya cit keumangat kalon sagai. Kan nyoe boh iték pih kheun na mantong, nyoe pih na mantong, mandum na mantong. Pajoh saboh tan. Keumangat kalon. Ha, keumangat kalon sagai. Macam inoe nyang na harta sapo, kaméng na, lagèe lagu Ibergek ju. Dumput, na tangui mandum na. Nyang na sibuk mantong ngon jih. Ha, nyang pasti hana. Le that bajèe, teutap saboh tapakèk, hana meusaboh mari teuga pakèk. Meunyoe tapakèk teuga pi kai nyang ngak ureueng kamoe. Rubak kibah kan, nyoe. Kau madah. Nyan ka. Nyan ka mo. Jadi, hoi jak tanyoe. Ya. Jadi, beuhati-hati teliti tanyoe teuntang ceulah-ceulah nyang teuhah aurat geutanyoe dalam saah-saah tanyoe peubuet keubaikan, namun hana tasadari bahwa juga teuikut keusalahan nyang teumasok nyan. Tatui seumayang, tarek ju ija abéh, tekoh naleueng tarek abéh, nyang buet droe teueurah moto Honda ikeue hana geuthèe tarek ju abéh, ha, geumprok ju keundaraan keudroe. Meuteuoh deungoe rhah keundaraan. Nah, seumeuntara hana geubayang pakaian geuh nyan hana layak lé deungon aurat. Nyan ka saboh bab, masalah aurat. Na saboh bab teuk, kon lé masalah aurat, masalah wibawa. Ya, teungku, teungku imum, tokoh, tuha peuet, pa geuchik, keupala lorong, peurangkat desa nyoe dianggap ureueng ka memiliki kewibawaan. Nyan meunyoe ka meuwibawa lagèe cerita abang meunoe, hanjeuet lé su bajèe pot jak hana beurangkat aju, hanjeuet lé. Duek ateueh poh hana sôk bajèe. Hana deuh aurat teungku, kon lé masalah aurat, masalah nilai kewibawaan. Nyan leubeh meukasus nyan ngon deuh aurat jih. Meunyoe jih cit ka hareuem total. Tapi nyoe juga santeue di ék. Hanjeuet dong keu wali nikah aneuk. Hanjeuet keu saksi geuanggap nyoe ureueng pasék. Nah, nyang keujeuet meuteuna teungku-teungku untuk boh kupiah nyoe pakèk topi pèk teugaga. Nyang ingat hawa keu pasék. Ai geupinah kupiah nyoe geupakèk topi pèk keunan. Oh, nyang hana tanyoe. Ha. Padahai gobnyan ureueng ka idong nyoe, nyang kupiah brôk nyoe. Geujak tuka. Hawa lagèe-lagèe jeuet, adakala hawa bèk na teupeu geujak. Hanjeuet boleh, hanjeuet lé. Nyang meunyoe basa Aceh boh-boh kada tu. Boh-boh kada. Kon tapi hana jinih keutupi keupiah meudeh, ngon trok tauroe daripada tapeugah meunoe. Mupak-pak geujak u blang jeuet. Nyoe geujak u keudè jalan kon masalah jak u blang. Lam weue leumo, deungoe-deungoe geuseumeusé idéh, deungoe geuseumeumprot, hana mungken geupakèk piah seumayang. Hana mungken geupakèk turban. Nyan na pakaian deungon sesuai kondisi. Nyoe cit kon meusiga adé keunong saleuem beurangkat pinah kupiah pakèk peulaén. Lusa ka jak dong saksi nikah aneuk gob. Ya, lusa ka peunikah aneuk teuh. Ya, hati-hati cit tanyoe. Tapi nyang malée kan sesuatu nyang hana hareuem, nyang malée kan? Meunoe hana hareuem karena hana pemahaman. Itu dah fikir hareuem menyangkut dengan Allah. Marwah nyan leubeh hareuem cit. Wibawa nyang ka idong, nah, nyan ka wajéb jaga. Nyang keujeuet teungku, jak beuet jak éh u dayah nyan keu pura-pura, nyan label kupiah keu na hai pakèk. Ka idong sesuai dengan aturan nyan, kewibawaan, ka ihôi teungku, ka ihôi gurèe, peulom ka ihôi abu. Ya, geutanyoe lam masyarakat meunyoe dalam bidang sebagai tokoh teuh, nyan mungkin hana idong wibawa nyan lom. Tapi meunyoe suet bajèe peuleumah pruet nyan ka masalah. Phon leumah pruet lahé lé. Borot leumah pruet batén. Leumah akhlak hana gèt, peukateun hana gèt, sikap hana gèt. Ya. Sabar, sabar. Ya, kan? Jadi, keupeue peureulèe tajaga nilai kewibawaan nyan? Ya, karena wibawa nyan nyang peureulèe tajaga nyang ka menjadi bahagian daripada sifat khususiat dengan geutanyoe, suatu saat geutanyoe akan menjelma menjadi ureueng nyang berhak menjadi nyang dikeue, jeuet keu geuchik, jeuet keu imum, jeuet keu tokoh, jeuet keu teungku, dan jeuet keu ureueng-ureueng nyang dikagumi lah, ureueng-ureueng nyang dianggap leubeh. Sementara tanyoe hana tajaga wibawa. Ya, bah. Nyan jaga wibawa nyan pun hal nyang luar biasa cit. Ya, ladôm ureueng geupike ka hana peue-peue. Ya, contoh tapeugah, nyoe peukateue rumoh. I rumoh santeut siluweue aneuk, siluweue ayah. Siluweue teude meunua. Ai gulé-gulé keu TV. Nonton TV. Ilôn pernah ketemu lagèe nyan, syedara lôn cit ilôn. Pas lôn jaweueb, "Assalamualaikum," salam, tamong, tamong jih. Hai, hana bayangan bahwa na masalah. Ngon geuéh keu TV. Barô geubeudôh geujak cok ija. Jadi, aneuk pilu puntông, ayah pilu puntông. Ya, bah. Teuma na hareuem dong nyan? Hana hareuem memang. Kon lé rot hareuem aurat meunyoe menyangkut deungon aneuk. Rot hareuem wibawa, payah jaga marwah, bèk sama lagèe aneuk. Karena didikan ureueng chik keu aneuk uroe nyoe kan suasana kondisi yang melekat dengan penampilan nyan adalah mandum nyan dakwah. Tontonan pandangan adalah tuntunan. Jadi uroe nyoe geutanyoe kan hana pai meucontoh lé aneuk. Tutoe sagai jeuet keu contoh. Pandangan geutanyoe, intu ilôh lé aneuk, meusapeue jeuet keu contoh. Sama ngon jih. Sama ngon jih. Malah kan, masa taseumeubeuet di rumoh sikula dan guru sikula, hék dari seumeubeuet putai keu. Ilôn bak ayah hana geutam tanyoe. Ikheun nyan. Ilôn na kajian lôn, walaupun kon lagèe kajian su doktor mahasiswa begitu, lôn peugah kajian sigoe lôn. Ya, ngon aneuk miet, watèe lôn seumeubeuet di Juluk nyan. Jadi, keujeuet sabe-sabe lôn puntông, lôn tanyong, "Neuk pakon lôn puntông sabe?" Oleh peugah pakèk su panyang meucubé itu. Peugah lé mak aneuk miet pakèk nyang mantong hai marah lu hék that. Nah, meunan. Jadi, meunyoe hana santeut peumahaman, ibeuet aneuk hana ibeuet mak masalah. Ibeuet mak hana ibeuet aneuk, rusak cit. Ibeuet mak, ibeuet aneuk hana ibeuet ayah, karu cit. Karena hana saboh haluan. Ya, bah. Inoe lé tapeugah bak aneuk, upayakan, biasakan untuk pakèk siluweue nyang menutup aurat. Walau galak wajéb, tapi didikan. Ya, watèe jih ka teubiasa rasèh, kan, ka menjadi sifat hidup. Singoh adak hana tayue jih hana hai theun lé. Ka malèe. Ka malèe. Nyan meulekat lam jiwa jih. Ya, ya. Ka item. Nah, cocok ngon ureueng chik rumoh, i rumoh pih geuyue. Nyoe nyang na meuhiem sagai. Watèe beuet tapeugah, hai neupeugah bak aneuk miet bèk lagèe nyan. Ka lôn peugah sabe-sabe hai patéh. Bak geutanyoe beuet hai patéh, bak jih ka meunan peugah. Hai mak rah hasok lôn nyan mantong. Ya, jadi kan bertolak belakang sabe cerita. Ya, nyan kejadian lôn deungoe. Saboh teuk lôn robah lôn watèe nyan. Lheueh uroe raya, sigohlom jak meu'en, usahakan mak jaroe ngon mak ngon ayah. Ya. Aneuk item lakukan, tapi mak tuwoe ngon ayah. Cok uroe geuwoe sigoe lheueh geuwoe seumeujid, rutôk rumoh. Ka keumong ngon mata aneuk iklik peukajah jih meu'en. Beujanji preh. Meunyoe hana meurumpok mak jaroe mak ngon ayah, komit untuk hana teubiet-teubiet. Preh. Ya, bak nanti jak beuet lheueh uroe raya 10 uroe, kemudian baru cerita. Baru muphom berita. Pakon tuwoe lôn lagèe amanah. Kamoe tiba. Ha, aneuk ka item, ka meulai. Ureueng syiek tuwoe. Ha. Maka tapeugah lagèe bunoe tapeugah tapi lé nyang keupeuet terakhir pada bunoe untuk cara mangat tanyoe beurubah. Ha, juga hidayah Allah nyang troh lam até tanyoe, beuberkenan watèe ditegur dan disampaikan lé ngon. Nyan tangkon meunan. Taturot ju ka teuingat. Bèk teusinggung, bèk beungèh pih. Dan nyan, tanyan hal nyang sulit. Teurimong teguran nyan sulit, Teungku. Bèk ilèe droeneuh lôn nyan. Lôn na protes cit. Na peugah meunoe, andaikan meunoe lagèe nyoe, bèk meudeh. Tapi beutateupeue cit tanyoe. Nyan, protes nyan mangat. Al-khata'u sahlun. Nyan bak protes mudah that-that protes. Tapi bak memulai sebuah perubahan, sebuah keadaan, sebuah pemahaman untuk melahirkan sebuah ide nyan hana aneuk agam. Tapi entah kala lahé buet gob baru gampang geutanyoe. Meunyan. Ya, dan ureueng hana gèt akhlak nyang lagèe nyan. Nah, pernah peugah teupeue penelitian dan nyan memang kejadian watèe soe buka benua Amerika. Ihôi mandum tokoh ipeuduek. Uji coba biôh sagai. Ipeucok bak manok saboh ipeuduek lam pingan, tolong bapak sekalian tegakkan telur di atas piring. Pesan pedang hai tim. Tidak ada yang mau, tidak ada yang mapan, tidak ada yang bisa, tidak ada yang sanggup, hana jawab. Sekarang saya yang tegakkan. Icok, ikot peuduek aju. Hai, lôn jeuet punya. Gampang that jawaban kan? Kali buet gom. Kali buet gom. Jadi nak peugah nyang memulai na ureueng. Nyang peuudép ide nyan phon untuk terjadi na. Hana. Akuilah bahwa hayeue na pemahaman, hebat na pemikiran dan geutanyoe mampu tapi tidak pernah memulai. Watèe kai meulai gob nyan bèk peuleceh. Nyang keuinan tanyoe mudah nyang keujeuet na ileumèe, bila tem ikuti kan. Gampang that tameungerti ureueng. Peugah haba dua krek, teumanyong dua krek, lahé ju maksud geuh nyan. Tatu'oh ju kualitas ureueng. Nyan tipe ureueng kiban. Nyan tipe meunyoe buet gob sapeue hana yum, nyang meuyum cit buet nyan. Lahé ju bak cara peugah haba. Lahé ju watèe tateumanyong, dua krek pertanyaan, dua krek haba tapeugah haba, ka tatu'oh ju cara geuh nyan. Nyan kan hana that sulit. Tapi tanyoe nyan han teubaca teuntang nyang keu jipeugah pih nyoe, nyan keu 16 ngon 20, ji 16 ngon 20. Jadi meusti lagèe tipe-tipe lagèe lôn kan kita. Nyan hana keu lôn keudroe, kan keu gob. Nyang maséng-maséng pike keudroe. Berarti meudi lôn lagèe nyoe tipe meunoe. Di nyang laén-laén nyan ka mupai dua tipe. Oh, lôn brat lom berarti. Ka meunan. Abang nyan wali lé. Nyan. Ka trép lôn peugah abang. Jadi takaran, bunoe geupeusan lé Walid na teuingat mantong gohlom tawoe nyoe. Bu berani bertanya. Ya, jadi lôn malam nyoe tanya langsung. Kupeunekat-nekat, padahai na nyang han kujeuet. Nyoe na mantong nyang han kujeuet tanyong. Teutap han kutanyong. Teuingat-teuingat kutanyong han kujeuet. Nyan bah. Ya. Ya, na kah? Jadi na ileumèe jeuet tamuko langsung. Na ileumèe hana peureulèe tauko langsung. Ya. Paling tidak katanya hanya diberi keluasan oleh Allah untuk mau dan bisa mengukur diri bahwa ketika kita ka berjalan itu tapahami tu, oh, lagèe nyoe berarti. Ilôn bèk lé lôn peugah keu droeneuh. Lôn sendiri sambil ilôn kan tiep uroe raya na peugah silaturahmi ngon ureueng nyoe, jak keulileng, jak bak abu, bak ulama, bak gurèe-gurèe jak. Ilôn na maksud droe lôn jak nyan. Lôn teumanyong, lôn teumanyong, sekaligus mengukur diri. Rupanya jawaban teukeujot mandum nyan ateueh kok teuh. Dan memang nyoe. Ya, karena droen sering menarik diri meunoe, maka droen han diakui. Karena droen sering meunoe, droen maka han dihargai. Dan nyan memang sama dengan nyoe. Ya, kita tu, sehingga tu na bahasa bak abu gurèe. Peue ta sulit tateurimong gob mubacut, tahargai, walau geutanyoe hana menjadi bahagian yang secara penuh. Takaji teuk tareunong nyoe cit. Ya, berarti sejumlah yang menyebabkan tanyoe terkendala, macet, meuteun, na bahagian yang atanya lah upaya droe teuh. Ya, kebodohan droe teuh barangkali. Ya, nyan harôh taakui. Ka, eh? Masalah harta, kan ada ureueng watèe kaya, watèe muda kaya. Watèe tuha geusakét péng-péng peubloe harta mandum. Alhamdulillah, hana sapeue na. Ketika watèe maté nyan, peue na geuheueh masalah harta nyan? Nyang ka mita, nyang ka pabéh ikot. Harta nyang ka lheueh ipiôh lam keuhidupan tanyoe, ka lheueh transit bak geutanyoe, nyan na datang mandum. Berarti masalah itu. Ha. Mandum na datang. Meunyoe istilah terminal nyan tercatat mandum moto teubiet, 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 diproses kasus itu pan. Malah meunyoe rinci, meunyoe jinoe kan ka na CCTV. Bisa direkam detik-detik jih, oh, jeuet, tarik balik, rally balik. Jadi mupat mandum. Jadi perjalanan harta lam penggunaan tanyoe singoh di hadapan Allah, nyan dari A sampai Z, geutanyoe harus persiapkan jawaban. Nah, cuman plus minus jih mantong na anggap secara garis besar jih. Padit le gét ngon brok. Hideh singoh jawaban. Ha, meunyoe le gét teutôp brok. Meunyoe le brok, habéh gét. Habéh. Hana saldo berarti. Berarti rekening tanyoe ka kosong. Ha, jadi di hadapan Allah singoh kon lé teuboh harta. Jadi teuboh wasi pahala. Padit le wasi pahala nyang ka tasaldo dalam perjalanan amal bak rekening akan dikoh deungon padit iteubiet buet peukateuen, haba, cara, dengki, khianat nyang na ikoh. Amilan. Amilan. Ikoh, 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 tinggai. Oh, meunyoe tinggai na harapan seulamat. Tapi meunyoe hana tinggai, ya, geupeugah cerita. Na riwayat lam kitab tasawuf. Ya, ban. Sidroe hamba Allah, kesulitan geuhnyan watèe berhadapan dengan Allah, nyan riwayat Rasulullah na peugah. Rasulullah, watèe nyan teukhém, tiang sapakan teukhém Rasulullah. Lôn pike han meunan jih. Watèe donya angkuh embong abéh sombong abéh, teuh gimah di sang jarang likot geuta. Meunyoe nyan ureueng akhirat teungoh ikheun. Ya pucok teuh leumiek meuah cok ikheun. Ya, ban. Lôn pike han tundok idinan, tapi nyoe saat nyoe jih ngon kôb-kôb droe depan Allah. Iyue proses jih geubaga. Ya, ban. Nyan kana isyarah bak hadis Rasulullah. Jadi ureueng nyang han peumeu'ah syara, han peumeu'ah gob, han mengerti gob kan, geupeuego droe, geupeutheun habéh, meunyoe nyan pih akhirat beumaté, beuiték-ték, beuipeuet han geupeuampôn, han geupeumaáh. Jeuet hana peue-peue. Keu lôn keu hak lôn, ka beutôi sapeugah kon hak droeneuh. Ya, tapi ipat keunan isyarah Rasulullah bak hadis. Watèe nyan kheun sidroe hamba, "Ya Allah, neupeuseuleusoe siat kasus lôn ngon si pulan." Ka meulakèe. Nyan pat aneuk contoh meulakèe. Na pernah antrian watèe durat meulitèe? Oh, bèk durat meulitèe. Preh watèe antrian bak razia SBP. Limong sampai 10. Meupikiran teuh. Na nyang kuturi pura-pura jak keu. Yue tanyong ilèe. Hak ék dang lé ka? Hak ék preh. Ingin cepat diproses. Beuh salah, beuh beutôi, tetap ingin dipercepat. Di akhirat singoh mandum meunan ingin dipercepat. Itulah ka beutôi dah banyak, ka beutôi ya Allah. Lôn ingin selesai. Selesai ka beres. Lé geukoh cing. Geujaweueb tanyong, "Ya Allah, hana tinggai sapeue lé lôn deh." Hai peue tinggai peubuet lam donya, peue beulaku dia. Watèe lam donya, peue tapeubuet. Peue tapeulaku. Nyan keuh nyoe jawaban ureueng nyoe. Arti jih peue? Meunyoe le pahala, cok geujok keu gob nyang tapeubuet dosa lé geutanyoe, nyang taganggu lé geutanyoe, nyang tarusak lé geutanyoe. Teuma geutanyoe pih raja rusak, raja salah, pane pahala? Minus. Minus habéh. Nyan peue? Ah, geucok geurubah brok idéh, geutamah teuh geurubah brok geutanyoe untuk beban tanyoe. Jadi, kon ubah hana pahala nyoe ka aman. Ketika hana kebaikan untuk tanombok kekurangan ateueh perjalanan nyang hana göt, maka geucok keujahatan ureueng nyang bersangkutan bunoe geutimpa ateueh geutanyoe. Keujahatan droe phon kana saboh tronton, tamah ata gob saboh tronton teuh. Nyan. Ka saboh. Ka glah. Nyang sidroe teuk, teutap geumah abéh. Nyan ban. Han lôn peumaáh, ya Allah. Bit han tapeumaáh. Bit itu. Nah, maka soe nyang han peumaáh dosa gob, han peumaáh salah gob, sulet tamong syeuruga. Nyan ban. Man geutanyong, kiban cara mudah lôn tamong syeuruga? Nyan keuh, peumaáh mantong syedara gata, jak cok bak jaroe jih. Oh, meunyoe meunan ka beureh, ya Allah, ka lôn peumaáh. Nyan keuh jih bèk peukriet droe peumaáh pike beutôi lôn. Teungoh pertaruhan syeuruga geutanyoe di hadapan Allah ateueh keumaafan tetangga. Nah, jadi kon gampang-gampang itu peugah, itu pih na keliru tu. Tang-tang meuhi beutôi that nyoe bak buet nyan, nyang laén mandum salah. Hana teupeugah dosa, hana dosa nyan. Cuman, singoh sagai nyan. Syurga Allah geujok bak mudah peumeu'ah teuntang, bak mudah peumeu'ah syedara, bak mudah peumeu'ah kekurangan gob. Beutôi, oleh dia peumeu'ah udah dengar. Nyan, tapi nyan meu'ah babah, hana meu'ah batin. Hana ikhlas. Jadi kan, entah geukheun, kena bahasa gaséh sayang. Meunyoe biet ka tasayang, peudeuh gaséh. Meunyoe biet sayang, jok. Nyang gaséh. Lagée gaséh sayang keu kaméng. Sayang keu kaméng, peudeuh gaséh. Ngon ôn keurundong ka jih, seutôt, até tabi. Kulét pisang hana payah asoe, bi. Jadi meunyoe memang ka tagaséh, nyan ka tasayang berarti, hai ka tabi. Jadi, oleh macam ureueng ka meuninggai. Lakée meu'ah ureueng nyoe hana. Ka meuninggai, dipeugah ureueng nyoe ban galak, ya. Oleh nyan, lakée ka meu'ah, tapi ingat sakét-sakét nyan. Nyan kan nyang galak meu'ah berarti. Ya. Nyang keunyan keikhlasan. Ha. Ka perlu-perlu. Berarti mantong meuteuk latée, meu'en latée, galom ikhlas. Berarti galom meu'ah, galom selesai. Ya. Cuman, nyang keu nyoe tabahas keunan kan. Maksudnya, pakon teuingat teuh. Rayeuk that keujahatan nyan keu geutanyoe. Ka. Ubena rayeuk. Hana tupat peugah, pokok jih ha. Sang ngon donya nyoe, ya, ngon donya nyoe soe rayeuk. Rayeuk salah geuh nyan lom, ka jeuet cit. Ya. Bi rayeuk, rayeuk ngon donya, rayeuk ngon donya nyoe. Oh, ka. Ngon gaséh Tuhan, ngon peumeu'ah Tuhan, soe rayeuk donya nyoe, soe rayeuk dosa nyan. Nyan hana pajoh lé. Teutap rayeuk gaséh Tuhan, teutap rayeuk meu'ah. Berarti nang ka talu. Berarti kon. Seulama nyoe hi deuh rayeuk keubencian gob keu geutanyoe, karena geutanyoe nyang takalon adalah keaiban-keaiban nyan, kekurangan-kekurangan nyan, sang-sang nyan adalah nyang membentuk geutanyoe. Tah, reuloh geutanyoe, rugoe geutanyoe, binasa geutanyoe. Sementara rukun iman teuh reuloh geutanyoe kon ngon jih. Binasa geutanyoe kon bak jih. Peue cit, pat keuleuna aturan, qada ka, keuleuna keutentuan. Harôh teujadi lagée nyoe ngon aturan Allah. Tatem sikapi deungon gét, ha, meuteumong. Cok tasikapi ngon nyoe memang hai meu'ah dosa nyan memang han peue keuh. Hai theun. Ka sakét até. Sakét até, sakét that. Meunyoe memang sakét that, tinggai tapeugah teuk asai geutem beuet, meuteumong jawaban. Abéh sakét nyan na teuingat lé keu Tuhan. Nyang keu nyan berarti droen teusyukur. Gara-gara sakét até ngon jih teuingat keu Allah. Gara-gara teugesek ngon jih, maka geutanyoe juga na perasaan bahwa na ingin kebaikan. Berarti geutanyoe nyan pendongkrak kebaikan nyoe, cuma geutanyoe salah nilai. Nyan saboh. Yang kedua, pakon geujok sengketa yang demikian sulit untuk talupakan lé geutanyoe? Nyan geutanyoe kan na angka dosa yang harus tapahami, han glah ngon seumayang, han glah ngon zikir. Ya, ngon peue cit glah, nyang keu saba teuh, keuzaliman syara teuh. Nyang keu nyan lumbôi apok tampôh geutanyoe. Ya, ban. Nyang saboh teuk, igatnya hana geuteupeue utang, hana pike-pike ngon peurumoh. Nyoe meuhana kucre cit han puléh, nyoe ka lagée dua dola soe. Meungot, ngot, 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 sapeue kon. Ya, ban. Keujeuet geubi meunan. Geupeugah cit lam riwayat. Pakon tanyoe geujok saboh sengketa nyang hana selesai-selesai? Karena na saboh dosa nyang talakukan, nyang ubat jih sitok saba teuh sengketa keluarga rumah tangga. Nyang keu ngon nyan deterjen jih ngon peugleh noda nyan. Geuyue peutheun nyan, pakon? Ka ngon nyan tampôh. Han tampôh ngon zikir laén, han tampôh ngon ibadah laén. Nyang keu ngon nyan. Teuma peue salah lôn? Nyan nyang bèk tanyong, sabe tuwoe tatuléh di buku. Mak salah lôn, nyan pih hana teurekam. Teulat na HP baru lewat nyoe na HP. Ka hana teurekam bak nomor toh dosa geutanyoe nyang harus lagée nyoe imbah jih. Nyan hai tajaweueb. Berarti ketika ka neubi lé Allah, nyan beumampu taloh sisi terbaik dalam penilaian geutanyoe bahwa nyoe keuh nyoe kebaikan Allah untuk memperbaiki geutanyoe. Ya, maka kana geupeugah lam riwayat, bencana, musibah, kegundahan, keresahan, kegelisahan, kesusahan, nyan adalah sebentuk kasih sayang Allah nyang geujok keu hamba untuk geupeuseulamat nibak bencana dosa. Nyan geupeugah jawaban. Ngon geupeuseulamat geutanyoe, meuhan hana ubat geutanyoe, teutap apui pajoh. Jadi geujok nyan, tiga-tiga memang payah taeu ureueng teumeudah, harôh ureueng teumeudah. Hék keutika hai patéh keuneuk bloe ubat peue ikheun nyan nyang kreueh. Kaporit. Bak getah. Kaporit. Bak getah kaporit itu. Kaporit. Ha, keupeue lôn nak boh hai geundram lom, geukeubah teungoh geurong lom. Hai patéh cindeng na ubat getah laén keudè. Nyang kreueh lom. Bak getah. Oh, kai patéh barô puléh. Peue hana sabon na, peue hana beurinso na. Hai patéh ngon sabon. Hai patéh ngon rinso ngon peue cit beungon ubat getah nyan. Ya, berarti nyang keu meunan dosa geutanyoe. Peue teungoh adoe jih, kadang-kadang cit kan. Ha. Nyang tawoe beuet beutôi, ié watèe ka keunong, ka watèe ka. Ka jaroe tu liko. Ka teungoh kan. Ka. Inoe, hal termudah dalam pemahaman tanyoe untuk saboh persoalan. Ya, ka. Soe mudah tapaksa gob ngon tapaksa droe? Gimana jaweueb? Droeneuh beungéh ngon lôn. Soe mudah neupaksa droeneuh ngon neupaksa lôn? Untuk gét, peue neupaksa lôn beugét keu droe, peue neupaksa droeneuh beugét keu lôn? Paksa droeneuh beugét keu lôn. Ha, berarti nyang cukup mudah paksa. Paksa droe. Paksa gob hana mungkin. Hana mungkin. Ha, berarti nyan keu nyan. Ya kan? Ya kan? Ngat tateumeung phon ilée puta. Tangga kemudahan, tanyoe leubeh leluasa, leubeh berkuasa, leubeh merdeka ateueh sikap pribadi. Ketimbang harus memaksa yang lain. Ka saboh tateumeung. Paksa droe mungkin, saboh hana nyang rugoe watée. Ka. Oh, tapeugah, nyoe hai tem puléh cit sakét that-that. Memang na oh beugét. Oh, beukajeuet. Tamulai. Ya, maka ngon beuet tateumeung tu. Phon kiban kasut. Geucarot. Ha, soe carot? Apa? Apa nyan soe po? Paroe tu. Paroe tu. Pane peuneujeuet? Allah. Peuneujeuet Allah. Soe peujeuet? Allah. Hingga geuhnyan jeuet meunan, jeuet keudroe peue nyang geucipta lé Allah. Na keuteuntuan nyang ka lheueh geuatô lé Allah. Nyan na kuwi nyata nyan mudarat, manfaat, binasa, seunang, susah, dari pat sumber? Allah nyang jadi. Teuma di geutanyoe uroe nyoe, ya ban, na reuncana udeb nyaman, udeb seunang, udeb teunang, na neumakui deungon iman bahwa Allah Tuhan? Na, meunyoe na, saboh sagai nyang paleng tateupeue. Droeneuh peue ingin udeb seunang, peue udeb menderita? Udeb seunang. Udeb seunang. Meunyoe udeb seunang na aturan, udeb menderita pih na aturan. Udeb seunang peue ta? Ridha ateueh peue nyang neujok lé Allah, ikhrajul karah fil qalbi, meuteumé keunyamanan. Suet ubena unek-unek, keurisauan, keubencian, keudengkian, di hal-hal nyang menyulitkan lam até, buang jauh-jauh, aju nyaman nyoe deungon peue nyang atô lé Allah. Hana lé keusulitan. Tapi keutika nyoe hana tacungke lom, hana upaya untuk tacungke, nyan tapeugah bunoe. Soe mudah neupaksa droe ngon neupaksa gob. Mudah tapaksa droe. Ya, ban. Oh, han meuteumé silom, ha, ka jeuet, tamulai saboh teuk. Ya. Peue ta gagasan tanyoe nyang dirugikan, peue ta alasan tanyoe nyang menyebabkan tanyoe keuhilangan uap keujahatan geuhnyan. Karena uroe nyoe kan tanyoe hai tem puléh karena merasa dirugikan. Merasa ci jaweueb, peue ta nyang rugoe, peue ta nyang gadôh, peue ta nyang habéh, peue ta nyang hana lé. Ha, berarti habéh sapeue ka hana. Rugoe pih hana. Gilanya, gilanya peue ta na nyang menyebabkan geutanyoe apa kan? Kehilangan, kerugian, peue ta na. Hana, Walid. Rugoe teuh hana. Ha. Sakét tuboh teuh pih hana. Ha, sakét tuboh teuh hana. Oh, nyang geukheun keu geutanyoe pih hana pih. Ha. Cuman, tutoe gobnyan watèe geumeututoe kon ngon lôn meuseu, ha, ngon ureueng laén. Ci cukôp até sakét até teuh. Sakét that-that tu geutanyoe kan? Ha. Nyang keudua, pat iduek sakét nyan? Bak até, bak até, bak até. Meunyoe aki meusipak utôm kayèe, iduek sakét lahé bak madu. Ha, kan? Meucot-cot tuboh. Bandum badan merasa ngilu. Ya, kan mana lagi hi mencium mana gitu. Nyang keu, kan, kan? Ya. Inoe ka troh peudeh han item teusuet lé latée teuh. Ka. Nyan peudeh han item teusuet lé latée nyan, nyan peudeh nyan ata droe teuh teupo. Nyan peudeh nyan berarti nyan boncengan Iblih. Ya, walau mandum ciptaan peunjeuet daripada Allah, tapi ata nyan han geubi peunisbah keu Allah, ata nyan brok. Berarti nyan boncengan Iblih nyang imeududong lam até geutanyoe untuk deuh keulebihan tanyoe dengan merasa dirugikan oleh sebuah cacian dan celaan. Berarti merasa na nyang meutipék, na nyang gadôh, na nyang reuloh. Tapi watée takaji hana meutipék, hana nyang gadôh, hana nyang reuloh, berarti meunyoe memang nyan hana, pat teuh meutheun geutanyoe. Nyang keu ngon Iblih meutheun-meutheun. Hana bisa menerima. Hana bisa menerima nyan keuh geutanyoe keuneuk. Hana modal hidup nyaman ngon hidup senang, karena hana ridha. Meunyoe ka iduek kheun apa kheun saboh resep ridha lam até, ék tasingkirkan unek-unek nyang hana nyaman nyan lam jiwa teuh, nyan tanyoe hana lé meusangkot masalah ngon ureuëng, karena itu hana peureulée paksa gob, peureulée paksa droe. Lagée bui droe keuh. Geutanyoe pun hana takomen berlebihan, terserah komen jih lagée, nyang penting lôn kon bui. Tapi tanyoe teurimong Walid lagée jikheun nyan. Sejauh memang geutanyoe bukan ka tatupat kedudukan droe teuh, peue nyang merasa dirugikan. Kecuali na dalam standar nyang memang peureulée tajaga. Ih, carot wibawa marwah na kehormatan, payah bela. Memang teungku nah lagée, ya, nyang kon ya. Ka beungéh keu keulong, bék kapék lé beur teungku. Teungku ramé that ureuëng laén pai likot. Abu, abi, aba, ya, teungku. Jadi, gara-gara nyan maka lagée ureuëng beungéh keu nan Muhammad, entai geuceumarot nyan meukeureuléng beuhalot that-that. Ih, lagée Yahudi, kamu teuingat tu Nabi juga nan geuh Muhammad? Ah, iék nyan. Ah, ka beungéh keu teumé apu, teumé lagée Fir'aun. Beuteuingat tu teumé nyan Nabi. Tapi keu teumé nyan. Ha, nan. Ha, jadi nyan kan bertaut. Karena diambang emosi, ureuëng hana lé kontrol diri. Nyan leumpang that-that teubiet iman. Ya, berarti, meuseu jicarot tu di sidroe-droe ureuëng, nyan memang kehendak Allah dari ureuëng nyan jicarot dan nyoe nah, boleh. Bah, memang kehendak Allah. Secara hakikat, hana nyang bergerak nyang teujalon nyoe meunyoe hana teukeudi, teukeudi Allah. Teukeudi Allah. Tapi bék neujak kheun memang meunan geuyue lé Allah. Hana geuyue. Ha, iwoe lom bak tauhid teupeugah malam nyan. Iwoe lom bak bab nyang tapeugah uroe nyan. Na teukeudi, na peurintah. Na teukeudi, hana peurintah. Na peurintah, hana teukeudi. Na nyang geureza, na nyang geureza. Ha, inoe carot gob, na geuteukeudi, tapi geuyue hana. Ha, bék ban salah tapeugah hantu nyan meulenceng, salah-salah, lông-lông salah. Meugah baru, oh, berarti nyan ceumarot, yo Tuhan. Ha, ka laén masalah. Ka viral lah. Ka viral lah. Ka peugah kana surah baru. Masalah di carot. Masalah di carot. Nyan keuh nyang taneuk peugah, meunyoe geutanyoe beukheun ingin taneuk udeb nyaman, seulalu tamisa peue resep supaya geutanyoe bisa menerima dan memahami. Ka bunoe ka lhée boh tapeugah han meuteumé. Tapeugah saboh teuk. Peue saboh teuk. Ka geucarot, ka geukheun, ka geudot, ka geulanya. Beutateupeue nyan imbas dari keusalahan, keukurangan nyang hana tapahami. Ka saboh. Nyang keudua, peue nyang teujadi uroe nyoe nyan baru bahagian keucil daripada keukurangan nyang teujadi. Nyan deuh takalon lé geutanyoe. Ya, biasa geutanyoe tem paké nyang deuh beutôi droe, hantom peunah deuh beutôi, beutôi gob. Padahai teucék dasar phon peue keujadian. Hana bayeue utang ka muploh thon, ilhab ureuëng po utang jak rom kaca rumoh. Peue damé ti meulasah geutanyoe? Oh, kasui. Jih hana akhlak jak rom rumoh lé ganggu. Bayeue, lheueh bayeue, lheueh nyan sayam lom, peue sayam? Bayeue hak malée, tôb malée. Yum kaca 500 ribée, yum tôb malée 5 juta. Cocok. Ha, kan? Jadi, taduek tareunong teuk, ka nyoe tuntutan droeneuh, pakriban ka meuputa uroe saya reuloh-reuloh rumoh nyoe. Ha, surot silakah nyan. Nan tupat sumber beungéh nyan pat muncul. Ka neupeundam, kan? Utang gob seukian tahun hana peunah neubayeue-bayeue. Beutateupeue cit, oh, na salah. Berarti na modal cit nyoe untuk masalah inan. Jadi, na modal tanyoe cit untuk salah sehingga terjebak gob leubeh nampak salah. Padahai awai salah geutanyoe hana tabayeue-bayeue ata gob. Maka memicu ketegangan emosi. Jadi, tapeugah teuk na akui droe na salah na. Bèk neupiké gob mandum salah, maka beumalée ju ban tuntut malée. Berarti teudia jih droe leubeh malée. Ka 20 thon na bayeue utang gob, pan peuduek malée. Ha, ka laén lam gata. Nyang na tapiké tanyoe, bayeue hak malée lôn, ka jak ganggu rumoh lôn, bayeue 5 juta. Péng gob 20 juta hana malèe. Ya. Tapi ureueng hana bri utang, ureueng hana bri utang, nyoe. Beutôi tu. Nyan ureueng hana bri utang, bèk ilèe geutanyoe ureueng biasa, syuhada. Ha, syuhada kan ubah ureueng bebas pintoe syeuruga. Ya, para syahid nyan bebas nyan. Bebas-bebas, teutap na seumaloe. Ngon peue seumaloe? Ngon utang. Nyan meunyoe na tinggai ék bak keudè-keudè, kiôh-kiôh keu ureueng-ureueng gob nyang hana bayeue, nyan keuh ngon nyan meuteun. Wah, terhenti keunggulan, bahkan pahala syuhada untuk bebas pintu syurga dengan wak utang. Jadi, berhati-hati tanyoe kan. Bèk lé tuléh utang bak gob, enteuk peugah, tersinggung. Ha. Janji dia masuk utang. Igob ka deungon keudua, nyan, keudua dia bayar. Tanyoe nyang utang keu gob keudua. Ya tu. Tuwoe seubeutôi jih hana huköm, tapi na tuwoe taksir. Jadi, han jeuet tafonis laju, han jeuet tapukul sama rata bahwa tuwoe hana huköm. Pat dasar tuwoe. Wak hana meupeureumeun-peureumeun tagak meutuwoe tu. Nyan tuwoe nyan, tuwoe-tuwoe nyan dosa. Seubeutôi jih tuwoe hana dosa. Tapi kana sengaja dari sikap beurokon tapeuteuk-teuk han tabayeue akai droe cit, trok bak ayat tuwoe. Nyan taksir, tuwoe taksir. Ya, jadi berhati-hati cit kan. Ya, nyan keu lagèe nyan, nyan cungke babeh emosional kebencian yang merasa tidak hana deuh dan hana nampak, melekat, membentuk, merubah dan merugikan. Nyang na sagai nyan keu nyan bak peutimang sakét nyan meuthon hana udép nyaman. Han udép teunang, teubawa-bawa di alam pikir, teuduek teukeunang-keunang, lam teungeut teulumpoe-lumpoe teubeungèh keu ureueng. Tapi meunyoe ka tause peunyakét nyan lam até, nyan masalah baroe-baroe. Masalah ukeue, ukeue lom. Atau uroe nyoe, lagèe uroe nyoe. Teutap biasa. Nyan ka keubai tanyoe keu. Kon muka teubai. Nah, jadi ka kebal dari hantaman kekurangan untuk merusak batin. Nyan meunyoe ka keubai tu meunan. Bahasa gata kan, katakan, nyan ulôn nyan dumpa udép. Barangkapat jih keudua. Ci kaji noe, lé tuan rumoh. Pat tuan rumoh, gampông lok rumoh. Uma hanya dua hinan. Nan tu'oh peukateun ureueng hinan. Nan tu'oh tetangga. Nyoe lagèe, nyoe lagèe. Neupike singoh. Geureunong, oh my God, minta apa lain? Pungkang kata lu. Baru info, baru hayalan, kata lu. Nya, bang. Ilong lôn tanggung jawab bang keudroe lôn. Kak lôn teuh sewa rumoh Darussemawé. Lorong nyan memang ikeu na cukup meukasus po rumoh nyan. Sehingga rab hana soe sewa rumoh nyan. Trép that-that ka teutiek meunan. Geutamong teuka lakèe sewa. Ibah lé ureueng. Hai neuduek buih na bèk neuduek. Palaén na mita. Ka keuh lakoe lah tatamong lé. Raib hai mita lé. Hai tajak lé keu nyan. Nyoe saya hana payah kita minah tengok. Jadi kejadian lagèe uroe malam duka jih. Ban trok keunan, nyang ka bocor geujak pintoe peuda, geujak peubeureh, kana neupakèk rumoh lé gob, meunyoe gohlom na piring, makan alat rumah, neupakèk talông ilèe, watèe ka neubarô teungoh pulang talông. Jadi hana goe gesekan. Seulama nyoe hanyalah pemahaman dan informasi keliru nyang tateurimong. Nyoe keuh relatif semua keadaan nyoe berubah-ubah. Jeuet leubeh brok bak saat tertentu leubeh göt. Nyang leubeh göt juga akan berputar dengan suasana nyang leubeh brok. Nyan satu jamin nyan. Nah, jadi nyan bèk meukat laju. Bèk meukat, bèk peulagot dan bèk konsumsi. Nyoe keuh nyoe konsumsi lagèe ureueng konsumsi isu. Ya, jadi konsumsi isu nyan hal yang sangat bermasalah dan yang sangat menyulitkan, inti jiwa kepada hana nyaman udép. Ya, lôn juga pernah diisukan. Ya, diisu meunoe, diisu meudéh. Ya. Tapi isu nyan meunyoe geutanyoe tapajoh, takonsumsi, berarti itu dirubah oleh sebuah keadaan yang jahat juga menjadi jahat. Apalagi nyang kon dasar baik geutanyoe. Memang dasar jahat. Si dasar jahat. Kan leubeh jahat. Itu bi bahasa, oh, ini pikir jih mantong brok, ilong na cit brok. Ya, kau dia terus tu. Baik tanyoe na. Ah, tanyoe na. Baik pikir jih mantong pungo ilong pih hana pui tri lagi tu mon bui kap tidak. Leubeh, jadi bak pungo kan nyala. Ya kena boleh dirubah. Cuman bahasanya Na nyang peureulée disebut, sewaktu-waktu bagi ureuëng nyang mapan, yang memang mahir dalam menggunakan dan sesuai keadaan, terlepas gobnyan daripada kepentingan bersih hati, kadang-kadang payah kheun, kheun nyan bab teukabo ateueh teukabo. Ya, na ata nyan kon hana. Na, nyan bahasa teumalô nyan na. Tapi mupat iduek, meusoe iduek. Ya, nyan peureulée meusti lôn peugah bab saba. Meunurot saba nyan uji di droeneuh. Meuicah teuk. Itu biet su, pancing bah saba. Brat keu nyang tanyoe. Ya kan? Geutanyoe uroe nyoe kan baru tameurunoe bab saba. Dalam teruji kesabaran. Dan kesabaran nyan kan satu sisi harus terjadi untuk diuji. Itu nyang saba bak keunong carôt, bereh. Ya, saba bak dikhianat, bereh. Tapi bak masalah keluarga, ka hai beutôi. Ka mat parang. Ngon soe? Ngon adoe. Ngon soe? Ngon apa? Ngon soe? Ngon wa geuh. Watée ngon gob, aman. Umbang ngon cara droe geuh? Kamu. Ka mambu. Jadi na kelemahan deh. Ya, maka sabarnya kan satu sisi. Sabarnya adalah saboh bentuk pertahanan kekokohan jiwa geutanyoe dalam semua keadaan. Apapun bentuk jih. Oh, pribadi, keluarga, harta, aneuk, sejauh hana melangkahi hak-hak agama. Dan melangkahi agama, aneuk iganggu gob, saba nyan salah saba. Rumoh, iya, balé gob. Ni tanyoe pih, oh, surah bak Allah. Jadi, jangan. Ya, jangan bodoh, biar dulu. Harta kai cai gohom, hai kupikir, gohom nyan kupikir juha Allah. Bukan cit nyan. Nah, hak-hak nyang geuyue pertahankan. Ya, benar. Jadi, buet gét, nyang gét nyan sejauh tanyoe tapahami, tamengerti gét, baru deuh takalon gét. Jadi, lagée nyan. Pakon tanyoe hak ék tapinah kebencian, hak ék taboh, hak ék tause, bukan cerita yang, bukan, yang terbenam lam jiwa itu dengan kebencian nyan. Pakon hak ék taboh. Ha, nyang keu nyan berarti tanyoe cukup dalam penyakit até nyang tertancap lam sanubari geutanyoe. Ha, tapi meunyoe memang geutanyoe hana, entah takalon teuh lahé, hana meutipék sapat, hana teupéh sapat, hana kureueng sapat, hana masalah sapat, nyang na nyan adalah sebagai alat untuk menumbuh supaya lebih berkembang. Geukheun teuk mapan, tahan. Ha, meunyoe barô bacut ipot angén ka flu. Nyan kan flu keuh. Barô bacut bukon leupie ka demam. Ha, berarti hana tahan. Ha, jadi pertahanan hati hana berubah juga, berbeda dengan pertahanan fisik. Jadi tuboh geutanyoe. Tajak teuka ngon gitu, oh, meulimo pikir, iya, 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 pupuk bajée, ada sup bajée. Itu hana orang hana leupie. Ini macam ka biasanya alam droe, geutanyoe malaén alam. Ya. Jadi meunyoe tanyoe kan tatelusuri, tanyoe tadalami, tadalami sabe, nyan meuteumé nunggu. Ya, Pak. Di antara jalur yang tatempuh kan, setiap na benturan, na tantangan, na persoalan, bék takeubah nyan menjadi hal yang menyakitkan. Memang sakét teungku. Ya, idroe na neupeukeureja ureuëng, na neuyue. Sinyoe meunoe akai, teujih meudeh akai, teuwai kheun. Soe neukeureuja pulan? Na, na, ya bisa-bisa ipo rumoh jih. Oh, lagée takeubah pencuri jih. Ka. Dan itamong sineuk, ka lewat sineuk ilée, jarom. Oh, keu pancuri jih. Kheun bak ureuëng. Na ureuëng keureuja keunoe, keunoe yue woe, nyan hana keunoe bingkong kong, ka padit goe pisang ikoh puah, hana peubah teupuah. Bak goe peugah, ideungoe jih. Bak keureuja peugah. Ka piôh keudeh. Ha, ka hana punyueng ku, kudeungoe. Kah pancuri. Padit goe na kapuah pisang jih. Boh pané droen pisang ka reubah, pisang beueng nyang kupuah kutek-tek kujok keu manok. Puji peugah pisang, ya, ka laén kasus nyoe, laén info, laén berita. Di ureuëng deungoe laén, di ureuëng peugah laén, di ureuëng peubuet laén. Oh, meuhan jih na kupulang ngon mita pisang kujok pulang u rumoh kubah. Keucok pulang nyan. Nyang pap cok pulang nyan. Nyang kucok pisang nyoe pisang nyang kupulang keudroe. Ka sakét até. Ya kan? Ka tersinggung laju. Pakon? Karena ka lewat bahwa setiap gesekan nyan takeubah sebagai kebenci. Ha, ka tatanom inoe, ka talabang lam até, sakét até. Nyan ngon aneuk saban, ngon peurumoh saban, ngon saban, ngon tetangga, mandum saban. Tapi meuseu hana neulabang lam até, sakét até nyan, ha, nyan tinggai tapinah bacut sagai, memang bak tabeuet labang. Proses kan? Meunoe hai tem patah balée ya. Payah pakai linggih, meunyoe kon linggih ni payah pakai keunaleueng lom. Rupanya le that aturan kan. Meunyoe ka meulabang, Nyang ka panyang, payah tamong tarekat, payah wirid, payah, memang payah pakai ringgit, payah pakai nyan peukeulom nyan. Keunaleueng. Keunaleueng. Nya, meubeuet labang na proses. Beuet kebencian nyang ka meulabang laték hana proses. Jadi hana seugampang nyan tapinah aju. Puléh, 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 jak, jak aju hana. Ya. Na cit sidroe-droe, bèk teugieu tanyoe keutipék i babah, labang monci teubeuet aju. Nyan masya Allah, lam bumoe Aceh, mita-mita, na meudua droe. Na amai leumeh maripat, bah, labang teubeuet ngon punyok jaroe. Hana pakai lingeh-lingeh. Mudah kok. Nyang keu geuh nyan lagèe mudah. Geutanyoe, masya Allah ka deh. Kali tapakai lingeh, tapakai keunaleueng, hai teubeuet cit lom. Ya. Payah wirid, payah zikir kan. Lheueh nyan payah tamong tarekat, ngat meuho jalur, ngat mapan, ngat nyaman, dan nyan payah peusteril makanan, beuhaleue cara, beuhaleue pajoh, dan beuhaleue dari tahasilkan. Jai that-that. Lheueh nyan beuluwah gaséh, ngat geubi murah dan mudah hidayah lé Allah lam até. Baru teumbôh itu. Teuma meunyoe rentetan nyang meusaboh hana aman, ngon manoe tensi itu. Ya, ka cukup sulit. Ya, dan gesekan nyan lumrah that terjadi inoe, kan? Neuk bayangi ju, maksud droeneuh masyarakat hidup dalam petani, nyan rat nan ju gesekan. Ya, meunyoe pedagang rat sabe-sabe dagang. Ya, meunan. Meunyoe teungku, ya, sabe-sabe teungku. Na cit ben pikiran tentang persaingan awak dagang sagai di sini. Teungku na cit persaingan, malah hayu persaingan teungku. Ya. Walaupun tapeugah hana kon keudeh, nyoe keuhinoe kheun keujujuran tanyoe, hana bisa diukur pada bahasa dan perbuatan. Ya, tapi diukur dalam peue nyang teusimpan lam até, teungoh lah di hadapan Allah baru teukoyak ata nyan. Ya, inoe wajib lah tameuhim-him ngon ureueng. Ya. Boleh bacut, boleh. Ya. Meuseu keujahatan nyan talakukan kadang-kadang iyue. Karena misal meunoe, kadang-kadang geutanyoe, na ureueng mutang. Ureueng mutang, ureueng peutang leubeh keujam ureueng mutang kadang-kadang. Jadi, jak tagih rumoh, ikheun keu geutanyoe lom. Lé ikheun ipeugah teuk adak kapoh maté kupi hana. Jige si nyang cok utang mipoh hana maté ipoh. Ba mipoh lampôh polisi. Lapor polisi nyang kan ka keunong peulanggaran HAM. Ka balek bayeue. Ha, tapi rak sisi agama nyan peue salah sigai ipoh nyang kana kaiyue bunoe. Oh, sabab iyue lé ureueng po utang. Lé ureueng mutang. Dak kapoh maté keujeuet. Ka, hana peue. Hana péng, hana peue. Ijak jih dige ipoh, hana maté tapi ipoh. Nyang keu ikheun lé, kiban poh kaiyue. Kiban, kiban huköm. Nyang kon keunong lé payah beudah. Nyang payah ya pahami bahasa. Ada. Ya, kan? Pahami bahasa meunoe. Nyang lahé bahasa yue, tapi kon. Meunyoe hinan karena kepentingan tanyoe nyang teumasuk, maka tapeugah yue. Oh, tu saboh teuk. Ya, ban. Ikheun aneuk mak lôn kujak bak abang di ulang tahun jeuet. Bèk, kapeugah bak ayah ilèe. Jak bak ayah. Pak, jak ulang tahun abang jeuet. Bèk, kaban tulông ilèe. Singoh nyan lôn, ku penting. Hai, kupeugah meunoe, kan beukajak keudeh leh. Nyan peudang ho. Bèk. Nyan muphom jih bèk. Peubeusa hom tabah. Nyan dua versi. Nyan versi nyang namanya jih ka geuyue lé ayah. Kadang jih memang beuna hôi. Ya, bah. Ya, tanyong tu bak ayah. Hai, bunoe neupeugah hana neubiet. Nyan ka neuyue geuh. Rupanya geuyue geuh. Nyan, ka meulawan haba. Irekam tu. Nyan tu. Beukajak aju keudeh. Nyan na geuh neutuléh. Na geuh payoh rekam ka neuyue jak. Oh, hana muphom tutoe. Ya, jadi na bahasa-bahasa dalam tingkatan tu dipahami. Nyan yue nyan kon yue jak, nyan yue tham lam bentuk deuh. Cuman pemahaman hana, sehingga ureueng hana mengerti, pikir nyan peurintah. Nyan dak muphom ayat hadis keu lagèe nyan cit lé ureueng-ureueng lagèe ketika geupikir geuh meunoe. Tang-tang ka nyoe padahai kon. Na peurintah cit bahasa dalam bentuk deuh untuk melarang, tapi gaya cit tang-tang yue bahasa. Tapi dari tekanan suara nyan dipahami bahwa nyan larangan. Ya, meunan cit bunoe kayue poh, kayue nyan. Nyan keuh meunyoe seupihak bahasa peutang ho. Seupihak teuk peutroh deugé. Kayue aku jok ju keudeh. Nyan ka tawoe kan. Teuma nyoe ka tasoe jih, ka proses, ka bayeue paki nyan. Ya kan? Nyoe keu bayeue lôn hana jawaban. Nyoe keu proses beutôi. Ya, maksud dia jih, ya proses utang. Nyoe kon, ya proses tu. Pakon? Karena ka meutindih kasus. Jadi, toh yang terbaru ya, yang nyan, yang jadi, yang diperbaiki, yang diselesaikan kan. Nah, maka keunong aturan. Terlepas daripada ke aturan agama. Nyan hana peugah keunan lé. Nyang penting tapeugah na aturan meunyoe teumusoh tamong penjara. Ka. Inoe maksud nyan ka tasoh yue bayeue bahkan 5 juta baru teubiet. Ya, ban. Kan? Haleue tu. Ya, kau kena ni, lagèe tuntot malèe bunoe siat. Oh, ban ka masalah ka tu, ka lakèe péng malèe. Bayeue malèe. Ka bayeue malèe. Jadi, nyang tapeurunoe tanyoe kon bayeue malèe, ya. Sabab lam adat, di majlis adat, dalam aturan adat, dalam tertuang aturan nyan, kiban bayeue malèe. Nyang na bayeue penghargaan, penghormatan dalam bentuk kasih sayang. Artinya, tapeurunoe bak ureueng cara bloe gaséh. Gobnyan geupeumeu'ah droe neuh, neubayang meunyoe nyoe buet neuh 5 thon neuh. Ateueh keumaafan nyan, terima kasih droe neuh. Ya, lagèe terima kasih Ibrahim bin Adham keu ureueng peuidin dua aneuk keuruma geupajoh. Wab geuteupeue, wab dosa salah gobnyan nyan geutôb mustajabah doa lé Allah, hana lé geukabulkan. Geugisa balek geulakèe idin, geupeumeu'ah ka lôn peuidin. Tapi ateueh keuidinan nyan peue nyang geujaweueb, "Neupeuidin pak lôn keureuja bak droen 2 thon sebagai ucapan terima kasih tanpa perlu digaji." Gobnyan kana geutudit meuhai sebuah keumaafan. Nyoe tanyoe na muphom dai peumeu'ah gob hana payah taéh 5 thon. Nyan 5 thon nyan meunyoe taéh padit habéh péng. Oh, meuhai droe ka gra lé, ya. Ha, padit seungsara aneuk, padit milanya peurumoh teuh. Padit kekurangan dan kehilangan tanyoe nyang hanjeuet tahasilkan. Nyan ka 5 juta yum mih. 10, 100, kadang 1 miliar tamong péng. Nyan ketika hana patokan, nyan kinan berlaku ureueng tuha. Neuterima kasih mantong, radeh ka geumeugöt, rak noe juga. Ka meugöt, bèk sampai geulakèe hareuem. Meunyoe ka boh patokan ka lakèe hareuem mata gob, ya. Oh, ka jeuet. Lôn terima kasih meudua lhèe juta. Gèt tapeugah keudeh. Ureueng nyoe geuneuk bantu terima kasih. Seuala kadang teurimong. Alhamdulillah, hana masalah. Berarti nyoe kan pemberian tanpa ada tuntutan, tapi untuk dipahami. Ya, jadi tapeudamé ureueng gampông teungoh meunan, bèk tapi nyoe ka ilakèe trok malèe 3 juta kiban. Meucak proses dia nyan. Nyan proses lagèe proses bayeue zina, nan tanoh. Ka kejadian drop. Lheueh drop kota. Padit zina. Lhèe saboh inong. Oh, padit sapo bayeue? 2 juta sapo. 6 juta. Nyan ureueng bayeue meukasu, ureueng proses meukasu. Nyan keu nyan bèk salah-salah tadamé. Udah damé bak gob peubuet zina geutanyoe yak nonton teken lam jih bayeue. Nyan ulèe lagèe geupeugah kanun gampông ulèe meudong ureueng tuha waktu gampông lé kuta ni bang. Nyan, ulèe aturan, bila ka tertuang nyan aturan, bila ila maka hukum. Nyoe nyang taneuk peugah, seulama nyoe keujadian tanpa ada na aturan ka tôb-tôb malèe nyan harôh tapeuteubieng sekian, na teutuang, na teutuléh. Hana, nyang keu nyan kasus. Tapi meunyoe gampông ka lheueh teutuang, soe nyang jak peugöt meungab lam gampông nyoe, bila teudata dan meuteumeung, nyan kasus jih, nyan pidana jih, nyan sanksi jih, ka lheueh teumeusan keu nyang beurhak. Dan ka diakui sebagai undang-undang, beurlaku. Ya, nyang bèk hana aturan tapeugöt aturan. Kan donya boleh ya. Donya akhirat. Donya akhirat. Nanti lagi akhirat, dirajam tu lagi boleh. Jeulaih ilang. Peraturan rajam, menurut rajam jih aturan agama. Nyang keu tabeuntuk tanyoe berarti ijak aturannya sesuai dengan keadaan. Inoe tanyoe hana soe ba, hana soe peujak. Ya, tapeujak tanyoe, i kasus geutanyoe nanti. Ai ka melanggar HAM. Ha. Kau melanggar HAM pici, po geutanyoe ilèe. Ya, kon arti hanjeuet ba aturan agama. Ya, jadi ketika taba aturan agama, na kewenangan dan petunjuk geutanyoe. Sementara ureueng nyang berkewenangan di bidang aturan hukum hana geupike keunan dah, hana geupeubuet dah nyan. Jadi ketika hana geupeubuet, ya bèk tamabeh keunan. Maka habéh energi. Hana bisa jadi. Ya. Jinoe nyang mungken jipeubuet lé ureueng nyoe kiban. Nyoe meuseu nyang meucewek keunoe sanksi nyang kana teutuang lam aturan gampông nyang ka diakui dan ka menjadi peraturan lagèe nyoe. Nyang keu na tanyoe nyan peraturan, kon permintaan. Ya, lagèe nyan. Jadi, meunyoe na kanun nyan, ka alhamdulillah nyan kana jalan teubiet tanyoe. Di mata hukum pun hana pat proses tanyoe. Ya, na aturan. Kon, pane na. Tak bui pahala kena. Nyang na péng 6 juta, pri tapi. Kan? Ya. Nyan ka. Nyoe tanyong. Dan pertanyaan nyoe lagèe nyan, pemahaman nyoe meunan, nyan keuh nyoe faedah. Jadi putaran beuet nyoe keuh nyang akan tateumeung eunteuk bahwa ketika ka tapahami dalam pembelajaran tanyoe, berarti hinoe keuh peningkatan geutanyoe. Oh, selama nyoe rupanya meunoe kekeliruan. Ya, padahai hana peureulèe tameuhabéh bidai nyoe. Ya, tapi meunyoe hana pemahaman tu, nyan meuhabéh-habéh ureueng. Ya, bu meunoe hanjeuet meudeh gampông sideh lagèe jih. Ya, itu beudaleh juga gob. Jadi aturan kiban ka bak gob, pane meunan. Nyan, ho ka trok. Ya, cerita tôb aurat lé phôn biôk bunoe. Ya, bak kai jak hana meutuho pih. Ya. Jadi jawaban nyang kana ilèe, jeuet buka aurat, ya, untuk istinja bila ka tertentu tempat yang memang harus tapeubuet ata nyan dan tertutup, ya kan, dan hana terbebas keu ureueng laén, apalagi bila ka mendesak dengan watèe sembahyang. Ya, nyan memang sembahyang watèe cit ka bak ujong. Ya, meunyoe harôh tajak ho laén keudeh ilèe nyan habéh watèe sembahyang. Nyan ka meuteumeung dua boh beuban. Saboh segi jaga nyoe, saboh segi habéh watèe seumbah. Ban dua itamong dong. Ha, toh nyang leubeh ringan untuk leubeh nyaman tapeubuet ka keuh beurlalu ata nyan. Ka keuh peubuet aju. Tapi nyang bèk tiak surah, jeuet buka aurat. Ya, meunan kan? Ha, cuman, keu jih hanjeuet tapeugah meunan, ya, lagèe hanjeuet tapeugah meunyoe ureueng sakét jeuet buka puasa. Leumpang that aju sakét-sakét. Sesuai hana sakét mantong ureueng puasa. Cit mandum sakét peuruet. Ya, bah. Jeuet buka puasa teungku meunyoe sakét. Ya, meunyoe leumpang tajok jeuet, nyan saré ureueng buka puasa. Sakét kiban, memang meutuléh nyoe sakét, tapi sakét nyan kan na aturan, na tahapan nyang memungkinkan. Ha, cit sakét ngilu-ngilu flu meunan, pane na payah buka puasa. Ya, bah. Kecuali kai keu lé medis nyoe don kritis, Bu. Payah neubuka, meunyoe hana neubuka, koma neunteuk drop. Payah tapeuéh rumoh sakét keudeh. Ha, geukheun, "Oh, bèk tatulông gata, nyawöng bèk nibak gata, bèk tareuloh-reuloh ibadah lôn," nyan nyang ka salah muphom. Meunyoe medis ka berbicara tentang kesehatan sesuai takaran burut ileumèe nyang ka dimiliki jih, nyan ka jeuet buka, lam syariat nyan ka geuridha, nyan ka geuidin. Bèk lé peutheun, bèk muphom dia memang geutak keuh iman nèk lôn kon, nyan hana muphom. Orang memang. Nyan payah maté oleh. Ha, geutak teuga iman geuh, rab maté geuh han geubuka puasa. Nyang geutuléh lam kitab fikah dak tapeugah geubuka nyan, nyan meunyoe maté maksiat. Dosa. Ureueng hana menjalani aturan, karena bukannya aturan agama cit. Bi petunjuk bahwa meunyoe ka sakét, ka na petunjuk doktor nyang membidangi tanyan ka jeuet, bukannya aturan agama. Kon arti tanyoe hanjeuet buka puasa menentang agama. Ya, jadi kan ikuti cit aturan agama, beutrok tu diikuti. Ya, jadi meunyoe hana beu diikuti nyang laén meukejadian tu. Ya. Tak peuluah lom daba dah peugah. Masuk lagèe model ureueng sembahyang. Karena ramé tak ka sembahyang duek ateueh kurusi. Ya, bah. Nyan pelajari ilèe, payah tabeuet cit tanyoe beumuphom. "Idza amartukum," kan, "fa'tu mastata'tum." Teuka geupeurintah saboh buet, peubuet ubé nyang mungkin. Kiban mungkin, rukuk sujud mungkin, mungkin. Nyang keupeugah duek. Mantong ék. Mantong ék dang. Mantong jeuet geurukuk. Ka jak keubah dua kemungkinan. Nyan hina reuloh buet. Alèh nyan, sujud ngon duek, bukan, istirahat nyan, mungkin. Keupeue duek ateueh kurusi, kiban cara sujud. Ya, ateueh kurusi kan geujongkok saja meunan. Kepada ka duek, sementara kan cukup jaga geutinggai. Nyang mungkin, maka hanjeuet. Dia lagi nyan boleh. Ha, jadi kon ubang ka nyoe hanjeuet seumayang makan, dong lé teungku sakét keu. Oh, sakét asam urat nyoe hanjeuet geulipat tu. Ya, maka duek ateueh kurusi. Sementara untuk sujud jeuet. Ada kalam nyoe untuk dong jeuet. Berarti toh nyang jeuet payah peubuet huköm nyan. Ya, meunan hanjeuet peuleumpang aju, peuloloh aju. Nyang jeuet tapeugah meunyoe hana ileumèe, tapeubuet ibadah amalan nyan nyang tapike ibadah ubé buet ka kon. Plueng jeuet. Jah ka leubeh jeuet. Honda jeuet balap. Bak seumayang ka ateueh kurusi. Ka ateueh kurusi. Nyan ka kon boleh. Hah? Nyang buleuen lagèe seumayang buleuen puasa kan? Ya, tarawih buleuen puasa. Nyan nyang tuha-tuha meuteue ayah ci, ureueng-ureueng nyang ka lanjut usia, kan geumeurunoe. Kiban ibadah geuhnyan nyang nyoe. Meunyoe ék geudong rakaat phon, nyan dong nyan wajéb, hanjeuet duek. Eunteuk watèe keudua beudôh han ék lé, nyan hinan duek. Bèk phon geujak geucok bismillah duek aju. Ka geuma aju. Eunteuk nyoe ka beureh. Lagèe nyoe geupeurunoe Teungku. Beutôi geupeurunoe meunan, tapi peutunjuk jih kon langsong meunan. Anggap pih tanyong idong na buah, neudong lé phon, dong, dong wajéb dong phon. Meunyoe hana neudong, berarti hana sah seumayang, ka gadôh rukon. Watèe keudua eunteuk beudôh nyan hai lé, nyan hinan baru duek. Teuma na ureueng lagèe nyan cit, maksud ureueng cedera beutôi. Watèe geujak geudong phon bisa nyan payah dong lé. Watèe lé geuduek eunteuk beudôh nyan nyang keusulitan that geuh nyan. Kadang-kadang reubah gok-gok meudua droe eunteuk bak meukheun meutulak-tulak. Ha. Mengganggu kan? Ya, nyan ka boleh nyan. Nyan bak phon kon cok bismillah duek aju hanjeuet. Ya. Meunyoe nyang ka geupeugah lam kitab nyang ka teudeungoe bak Abu bak gurèe tapeuet beuet, andaikan, ha, nyoe ka panyang, ka geuhon. Ha, kan? Andaikan geuhnyan tuk dong seumayang na aneuk geuh, ha, payah dong sampai ayah, mat ayah tak seumayang. Ha, enggak berah. Payah keumiet, nyoe ka keuneuk rukuk, mat. Rukuk. Peubeudôh, peubeudôh. Geutreun, peubeudôh lom. Na aneuk, jaga ayah. Na péng, geupeugah péng. Ha, payah mita ureueng, ha, jok péng, ka jaga lôn teuma saya droe. Sigoe seumayang 50 ribèe. Ha, mat lôn mantong. Lagèe peutatèh aneuk miet. Lagèe peutatèh ureueng lumpuh. Nyang keu meunan. Tu bak tingkat nyang geuyue sateue. Ka na mungkin. Keucuali memang hana mungkin. Nyang keujeuet ureueng sakét rumoh, ayah, abuwan, nèk, teuh peurumoh, aneuk, nyan bèk tapeulheueh meunan aju teuéh keu keuneuk maté teuk hana seumayang. Kan? Kan, kiban, bapak nyoe kan, kan 5 buleuen lé TKI. Biet-biet lé 5 buleuen keuh. Seumayang hana, sapeue hana, aju hana soe peurunoe, hana soe panyang, game hana geudoe. Aneuk i rumoh pih hana muphom. Dia na ka peuseumayang ayah. Bagaimana seumayang hana meubeudôh? Kan sana beudôh. Peuseumayang ureueng kan meunurot mungkin kondisi geuhnyan sejauh geuhnyan bisa. Hanjeuet geudong, geuduek. Hanjeuet geuduek, geuéh. Hinan pun hana lé nyaman, paling teuk beurlaku that isyarah. Tugaih tanyoe ureueng udeb nyang wajéb peue ta? Sateue ureueng sakét nyan sampai maté meunurot ukuran wajéb. I geuhnyan geutui seumayang keudroe hanjeuet. Tapi geutanyoe tapeutui seumayang ureueng chik teuh jeuet. Wajéb tapeutui seumayang, payah jaga ayah. Payah jaga nèk, payah jaga mak. Watèe tui seumayang, peutui seumayang. Nyan baru aneuk nyang khidmat, taat untuk berbakti keu ureueng chik. Nyoe bèk aneuk mantong, watèe bloe biji barô sagai nyang meuturi ngon ureueng chik kan. Watèe ka lam TKI, ka hana jiteupeue lé cit tugaih. Peutui seumayang mak, peutui seumayang ayah. Beu seumayang, makin karab maté, makin peumuphom seumayang. Jadi pike pre tu tulak keu parah, dia muka pukul na. Kon lanjut tulak keu parah. Nyang keu parah tulak, tapi bèk meuhi thai tapupre seumayang maté mantong mungkin. Ya, meunan. Toh si tugaih geutanyoe aneuk. Bèk hana empat, nyang empat toh wali. Bèk maté bak, apa kan? Bak pri, parai sagai deh, lôn wali. Hanjeuet ciep lagu. Ha, tapi bak jaga tugaih-tugaih nyang menjadi kewajiban geuhnyan, nyan hana geuikuti. Dia datang nyan. Boleh ka membahas keu seumayang kan. Jadi, le ureueng memang huköm jih kan seumayang nyoe hanjeuet tatinggai apa-apa alasan. Kadang-kadang na ureueng rumoh sakét, kadang ureueng tutong atau ureueng nyang muka jih meupeurban. Ketika seumayang kan harôh tueng seumayang ulèe. Nyang dalam muka kan salah saboh hal nyang wajéb. Nyang kiban teuk geutueng seumayang ataupun na cara-cara laén untuk seumayang. Nyan na peutunjuk. Mungkin nyang tasampai nyoe kan panyang, cuman global jih untuk teusambung di pengajian ukeue. Enteuk na pemahaman lhèe boh nyang peureulèe geupahami, mulai dari cara bersuci kan, termasuk enteuk jamak seumayang, na jamak safar, na jamak marid, na jamak matar. Jamak ureueng sakét na jamak seumayang. Supaya geuh mudah, menyangkut dengan peurban nyang balot. Lheueh nyan ureueng musafir na jamak istilah seumayang. Lheueh nyan na jamak matar, musim ujeuen. Ya, bagi ureueng nyang ka meuadat deungon udeb jamaah Maghrib, Isya, meunyoe geuwoe mungken geusali, nyan na peutunjuk. Ha, menyangkut man deungon bunoe na pecahan-pecahan tuboh teuh nyang ka rusak, nyang harôh dibalot bak teumpat udhu. Ha, nyan teuk na proses dari dasar. Kiban watée nyan. Nyoe na rentetan tautan panyang. Menyangkut ho, perawat nyan juga harus paham aturan syar'i. Ya, meunyoe perawat hana muphom, iji kiba ju aturan medis droe jih. Jadi, geutanyoe aturan droe teuh. Kiba aturan droe, meunyoe taneuk seumayang teutap payah. Bu, tapi tanyoe hana tatamong dari dasar jih. Ketika hana tamong dari dasar jih, cara suci jih, enteuk hôi tamong, kemungkinan tamong lam bab seumayang hormat watée. Ya, antai habéh puléh teunteuk, meunyoe hana mengikuti aturan sesuai petunjuk, berarti wajéb ulang. Sama lagée ureuëng idrop, ureuëng dianiaya, ureuëng diikat lam glé. Lagée lam darurat, ka ikat, ka 3 uroe, 3 malam, ka mubuleuen inan, inan ié, inan ék. Na pré seumayang, hana pré. Teutap seumayang. Atau hormat watée, ka watée seumayang aju. Ipeuleueh, ulang lom bak sot seumayang payah-payah eu. Padit go ka teukeubah. Ya. Jadi mandum na petunjuk, ya. Nyang bebas pré hana. Ini kebanyakan pertama hana pemahaman, kan? Yang kedua hana kepedulian. Yang kelhée nyoe juga hinoe na terkait dosa pemimpin. Ya. Nyang teupeugah-peugah ujong iwoe lé pemimpin. Kon beureuengeh-beungéh teuh keu pemimpin. Pemimpin juga. Ha? Maksudnya, memang hana keunong ié kiban beuntuk jih kai woe kepada tayamum, soe peutayamum, ya, ureuëng sehat, keluarga nyang haleue. Ya, peugah tugaih pemimpin nyan, nyang keubi pemahaman pencerahan. Meunyoe tadeungoe beureuka rumoh sakét gob, nyang keu rumoh sakét Islam, rumoh sakét Kristen. Nyang gob na pembinaan rohani. Kalau ureuëng karab maté jak peugah nyan. Meunoe agama, meunoe Tuhan, meunoe pendekatan, meunoe dosa. Ya peugah gob, itanyoe karab maté, teusapeue hana. Nyang na dawa. Ha, kan? Paki nan, sibuk ngon beurawat, ka dawa, ka, teuka sakét brat, ya, kai carok beurawat. Ha, kan? Leuhek, peulaku, ong peugöt, kai lakée po. Padahai gob jrai, bèk tapiké keu gaji lé. Tateupeue tugaih jih keu maté ureuëng chik tanyoe. Memang deungon upaya peuseulamat. Han meuteumong, keupeue tasoh jih. Ya. Nyang teuleupah keunan. Nyang peureulée tanyoe peugah, hinan juga na andil pemimpin untuk bagaimana geubuat saboh keadaan, berarti ureuëng di rumoh sakét per minggu harus na pendalaman pemahaman. Jiibi dari mic, secara keseluruhan karena na speaker mandum ruangan tu didengar. Ya, ban. Alah nyan di bintéh-bintéh kadang tertuang tertulis, meunoe peutunjuk meunyoe tanyoe ureuëng sakét. Meunoe peutunjuk meunyoe tanyoe ureuëng nyang rusak anggota udhu. Ya, meunoe tayamum. Karena nyan harus dipahami, harus dimengerti. Nyan payah asah bi sabe, keupeue? Mangat bèk kejadian ureuëng makin karab maté, makin pré seumayang. Ya. Meunyo tanyan, ha mungkin gratis. Memang donya nyoe hana lé nyang gratis. Tamita teungku tajok insentif geuh nyan untuk geubi pencerahan-penceramah inan. Hana ureuëng deungoe ureuëng nonton, hana peureulée ureuëng deungoe nonton lam ruangan dia mantong geuteumeubeuet ju. Apabila peureulée peugah pengajian lokal pih jeuet, ikuti lé jeumaah padum droe ureuëng, tapi nanti mic-nya kan berpencar ke mandum ruangan untuk jiteupeue deungoe. Nah, nyan juga meunyoe hana tatata, hana taba, dosa cit. Karena hinan na kewenangan aturan yang bisa diatur. Ya. Nyang ka tabah na luwah jak karyawan kan meunan cit, iji bri teuoh, pakriban cara melayani agama, dah harus tapeugah keu ureuëng maté karab maté, karab abéh umu. Ya. Ya, jadi kaum ada yang nak kena. Wallahu a'lam bissawab.